ыҥырбытыгар, махтаныаҕын үрүҥ күммүтүгэр күннэтэ күндээрэн тахсарыгар үтүө сарсыарданан Саха сирэ. Үтүө хайаҕас сарсыарданан уонна бу бириэмэҕэ Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа сахалыы таһаарыытын биһиги ыытааччылар Роман Алексеев уонна Ньургуяна Батуева эһигини кытта бииргэ буолаары, эһигини саҥа үлэ-үөрэх күнүгэр атаараары үлэлии-хамныы кэлэн турабыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытта кэлэр 2 чаас устата бииргэ буолуҥ. Бүгүн сэтинньи ый 11 күнэ, бүгүн уоту харыстаан туттуу күнэ, ону тэҥэ бүгүн Фитнес күнэ, итиэннэ шопинг күнэ уонна Россияҕа офтальмолог быраас күнэ, онон бүгүн биһиги офтальмолог быраастарбытын идэлээх бырааһынньыккытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Оннук. Онтон бүгүн бу кыбары эдэриттэн эмэнигэр тиийэ оскуола оҕолоро, төрөппүттэр, эбээлэр, эһэлэр бу кыбары билэбит. Хэтинньи 11 күнэ бүгүн улуу убайбыт, саха хибиэскэ литературатын төрүттээччи, лингвист учуонай, уһулуччулаах революционер, хүдү хуруйааччы Былатан Ойуунскай төрөөбүт күнэ. Күнү доҕоттор, бу куорагытыгар үтүө сарсыарданны баҕарабыт уонна билигин күн-дьыл туругун истэргитигэр ыҥырабыт. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 12 хүрбэ үс, күнүһүн 6 сүрбэ биир, Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 17 хүрбэ биэс, күнүһүн 14 сүрбэ икки, Соҕуруу улуустарга сарсыарда 3 12, күнүһүн 3 аҕыс, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 1 5, күнүһүн 1 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 17 сүрбэ 1, күнүһүн 16 сүрбэ. Арҕаа улуустарга сарсыарда 1 2, күнүһүн 1 градус сылаас. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 16 30, күнүһүн 14 сүрбэ 9. Дьааҥы улуустарыгар сарсыарда хүрбэ 4, хүрбэ 9, күнүһүн сүрбэ 2, сүрбэ 9. Хотугу арҕаа улуустарга сарсыарда 7 17, күнүһүн 7 15 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска хүрбэ 1 градус тымныы, салгын баттааҕын 750 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илинтэн сөкүндэҕэ 2, күүһүрэр түгэнигэр 7 миэтэрэ түргэннээх тыал түһүөҕэ. Күнүһүн кыра хаардаах 10-12 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит биһиэхэ бу сарсыарда иһитиннэрэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиэхэ дьолу-соргуну баҕарабыт уонна бүгүн эһиэхэ анаан биһиги сүрдээх элбэх быһа холбонуулары Интэриэһинэй сонуннары кэпсиэхпит, онтон билигин саҥа күҥҥэ билигин сонуннарга болҕойуохха. Саха Сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Ил Түмэн уочараттаах 121 пленарнай мунньаҕар депутаттар бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин, солбуйааччыларын уонна баай-дуол сир сыһыаннаһыытыгар министри дуоһунастарыгар бигэргэттилэр. Республика Конституциятыгар сурулларынан Ил Түмэн депутаттара Ил Дархан үрдүк дуоһунаска аныыр дьонун өйүүр эбэтэр өйөөбөт болномуочалаахтар. Ол курдук кистэлэҥ куоластааһын түмүгүнэн бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин дуоһунаһыгар Андрей Тарасенконы аныырга чордунаҕас депутат сөбүлэҥин биэрдэ, биир депутат туттунна. Бастакы солбуйааччы дуоһунаһыгар Кирилл Бычкову чордон 5 депутат өйөөтө, 2 депутат утарда, өссө биир депутат куоластыыртан туттунна. Онтон бырабыыталыстыба председателин солбуйааччынан чордун 6 куоластаах Сергей Местников ананна, 2 депутат утарда. Эмиэ солбуйааччы дуоһунаһыгар Михаил Никифоровы аныыргар чордун аҕыс депутат сөбүлэҥин биэрдэ, биир депутат утарда. Ваше мнение об этом? Өлүөнэ өрүс анараа биэригэр муус чарааһынан сибээстээн Аллараа Бэстээхтэн кыһыҥҥы суолга киирэр сири саптылар. Билигин республика үрдүнэн муус турар кэмэ айан сырыытын олохтуурга муус халыҥын учуоттуур ирдэнэр. Киһи сатыы сылдьарыгар муус халыҥа 15 сантыметр, тимир көлөҕө көлө айанныырыгар 35 сантыметр буолуохтаах. Сылаас халлаан суол хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр хааччаҕы үөскэтэр, Өлүөнэ өрүһү уҥуордуур кыһыҥҥы суол арыллар болдьоҕо тардыллан биэрдэ. Ол курдук Хатас Павловскай хайысхатынан сүрүн бэлэмнэнии үлэтэ түмүктэммитэ, ол эрэн бээтинсэттэн тааннаан 1 метрэ курдук уу кэллэ. Онтон күнү-дьылы кэтээн көрөр сулууспа үлэһиттэрэ сабаҕалыылларынан бу өрөбүллэргэ 5-9 эрэ кыраадыска тиийэ тымныы буолуо. Онон кыһыҥҥы суол арыйар өссө да эрдэ. Бэлиэтээн эттэххэ, быйыл муус хойутаан турда, сабаҕалааһын быһыытынан айан-сырыы сэтинньи ый бүтүүтэ көҥүллэниэн сөп. Сотору кэминэн тустаах үлэһиттэр өрүскэ тахсан мууһу бөҕөргөтүөхтэрэ, суолу ыраастыахтара. Дойду президентин жаһалынан чааһынай дьиэни тутууга ипотеканы аныахтара, маннык чэпчэтиилээх ипотеканы Россия бары регионнарыгар туһаныахха сөп буолуо. Саҥа быһаарыныы олоххо киллэрэр туһунан сордаҕы балаҕан ыйыгар ыытыллыбыт ойуур хаһаайыстыбатын тула мунньах кэннэ биэрбиттэрэ. Саҥа программаны бырабыыталыстыба эһиил от ыйын бастакы күнүгэр диэри олоххо киллэриэхтээх. Бу иннинэ дойду премьера Михаил Мишустин тыа иһигэр дьиэни тутууга диэн чэпчэтиилээх кредит тула уларыйбытын туһунан дьаһалга илии баттаан турар. Аар дойду компания Карина Чикитова туһунан киинэ тизерин таһаарда. Америка фильммейкерга кыттан инвестордары, спонсордары көрдүүр туһуттан тэттик хартыынаны Уус Майа улууһун Элдьикааныгар уонна Бүлүү улууһун Кэнкэмэ үрэҕэр устубуттар. Киинэ компанията билигин сүрүн оруолга артыыһы көрдөөрү сылдьар, онно анаан кастингнары тэрийиэхтэрэ, ыт оҕолорун дрессировкалыахтара. Саната эттэххэ, 2014 сыллаахха Карина Чикитова Найда диэн ытын кытта 12 күн ойуурга муна сылдьыбыта. Кыыһы көрдүүр үлэ туһунан аан дойду үрдүнэн кэпсэммитэ. Сарсыардааҥы сонуммут тинник харысынар маасканы кэтэ сылдьын көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит сарсыардааҥы сонуннарбыт биһиэннэрэ бу күҥҥэ ити курдуктар. Кэлэгэбитигэр Евгений Тойтоновка махтал буоллун. Дьэр ити курдук күндү көрөөччүлэрбит уһуктуҥ, туруҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Онно эһиги WhatsApp илдьиттэргитин, сонуннаргытын, эҕэрдэлэргитин биһиэхэ ыытаарыҥ. Ол курдук аҕыс тоҕус уон төрт, 279, 22 62 диэн нүөмэр биһигини кытта тэҥҥэ үлэтин саҕалаата. Бу манна эһиги сонуннаргытын, кэпсээннэргитин, эҕэрдэлэргитин ыытаарыҥ, түгэн көһүннэр эрэ ааҕан тиэрдиэхпит. Онтон билигин үүммүт саҥа күҥҥэ сулустарбыт дьэ туох диэн сүбэлииллэрин болҕойон көрүөххэ. Хой бэлэлэхтэр, туора дьон олоҕугар орооһума, суолга искэ сэрэхтээх буол, аһыы утахтан дьалты туттарыҥ ордук, солутуһуохтан долгуйума, санааҕын түһэримэ. Оҕус бэлэлэхтэр, туохха эрэ саарбахтыыр буоллаххына, туттунарыҥ ордук, босхоҕо сөбүлэһиэх иннинэ үчүгэйдик толкуйдан, үп-харчы боппуруоһун көтөхпөт ордук. Игирэлэр, спорт эйгэтигэр сыһыаннаах буоллаххына кыайтары күүтэр, ол эрэн мантан санаа түһүүтүгэр ылларар хатаммат, уруулга сэрэхтээх буол. Рак бэлиэлээхтэр, дьон албыныгар киирэн биэримэ, сымыйа сурахха итэҕэйиэҥ иннинэ үчүгэйдик бэрибиэркэлээ. Күн икки саҥарыгар эн интэриэскин толору тардар киһини кытта көрсүһүү күүтэр. Хахай, саҥа саҕалааһыны саҕалыыртан туттунар ордук, өр кэмҥэ өйгөр тута сылдьыбыт былааҥҥын олоххо киллэрэргэр табыгастаах күн, бэйэҕэр эрэлгин хаһан да сүтэримэ. Кыыс бэлиэлээхтэр, сарсыҥҥы күҥҥэр эрэлгин хаһан да сүтэримэ, наадата суох малга-салга харчыгын бараама, доҕотторгор төһө да эрэннэргин, олоххун бүтүннүү кэпсээмэ. Ыйааһын, чугас киһиҥ баҕа санаатын күлүү-элэк оҥостума, төрөппүттэргин аймахтаргын кытта алтыһаргар судургу буолаһата. Скорпион, эн эппиэтинэскэр олус интэриэһинэй эбээһинэс бэриллиэҕэ, саҥа саҕалааһыны саҕалаама. Охчут, чугас доҕорун кэлэтиэн сөп, ол эрэн бу эн алҕас быһыыттан сылтах булан киниэхэ тымныытык сыһыаннаһыма, ыраас санааҥ барытын халбарытыаҕа. Чубуку, күҥҥүн төһө кыалларынан сынньалаҥнык атаар, кыһалҕа үөскээтэҕинэ уопуттаах дьонтон туоһулас. Күрүлгэн, олус үчүгэй күн, элбэх дьыаланы быһаарыан, сүргэн көтөҕүллүө, санааҥ чэпчиэ, сынньалаҥнарын быыһыгар налыйан хаалыма. Балыктар, туора дьон олоҕор орооһума, харчыга сыһыаннаах боппуруоһу тыыппакка аһаҕас хаалларарыҥ үчүгэй буолуо. Сулустарбыт сүбэлэрэ саҥа күҥҥэ ити курдуктар. Бу сүбэлэр оттон эһиги ылынаҥҥыт, бүгүн күҥҥүтүгэр эрэллээхтик хардылаан үктэниҥ. Билигин биһиги быһа холбонууларбытын саҕалыыбыт. Ол курдук Мэҥэ Хаҥалас Хатылыма нэһилиэгэр тиийэбит. Ол курдук Хатылыма нэһилиэгин олохтооҕо Николай Иванович Саввин кэтэх хаһаайыстыба ынах, сүөһү уонна сылгы иитэр. Чистокровнай, верховой, рысак диэн боруода аттары анаан иитэр, тутар уонна удьуор сылгыһыт ат сүүрдүүтүнэн дьарыктанар күрэхтэргэ кыттар. Николай Иванович биэс оҕолоох, икки иһиэннээх дьиэ кэргэн аҕата. Онон Николай Иванович туһунан салгыы биһиги кэлэр сюжеты болҕойон көрүөххэйиҥ. Ат тимиэҕиттэн ол туос доҕорум буллай. Бар иитэр киһим буллай. Бырысаак холобура. Бу чистогору бие холобура. Онто бу чистогору бие ото буа. Бу эме ол теге bir сылгы босман диэн баарда бар баарын ол оҕото. Көрүлэх бар айда. Сүүт аннарыкынаада, эбээн хаамтарыкынаада. Асыды киһэ холобура. Нигмадын уже кампана да бүле тоңорба. Камын надо, камын гы тоңмот. Холобура. Иси тайы кысыра боллақына, кайнаны тағана макаты камтарыкын холбекын надо. Хоту айдоктабы, мен атыга катты. Бурудана мутуктар ди. Онда кыйын болоттар эбит, молодецтер. Үлэлээх баай булбатах да маннык тутар. Кэйис үлэлээх буолбут. Холо үөрэнэ аппын нойдахтыбыт. Көбүөхпүн аҕайдара куһаҕан баайа. Туох итэҕэс курдук буолан такка. Уже болохтааҥҥын даҕаны. Хадыр көрүөхпүн эрэ баҕарабын. Тоно убаннаҕын дии. Тонну курдук. Ону таһынан ити хака үөрдэрэ бааллар да? Үөрэ баар. Аҕам кинилэр хаалбыттара бааллар. Онтон бэйэбит былырыын кыстаппытым. Иллээ айаа кыстаппытым. Тыгылайы кыла онтонон кыстабын. Уон сыллаахха Чороччуга Манчаары тугар ылбытын дии масараны. Хаҥа үлэ таарыхпынан билигин. Кити балар тақаллар бытакка иһи. Онно миитен таарыхына. Аа, иитен таарабын. Хон бэм иппин кылабын илдебине. Онно хүддерге туспа дьарыктанады. Дьарык болу. Эбэһэ болу. Холобур маннык хинчер, ырсаак, чистокровнай аттары ииттиэх дьоннорго туу баҕар аты холобур сүбэлиэҥ этэй. Мин холобур таблиҥы условия диэрахан баайа. Бурдук тубул диэрахан кыратаки көрөр. Кыратаки көрөр. Хата оттон дьиэхэ дьон дьэ көрүөххэ будду булуохпун булум дьиэхэ көрүөххэ. Итак, мына киһи ииппэтнэ. Гарахан. Ото күнэ ына көрө кудду манны көрө дихна. Күнэ көрө ана. Хасыдда киһи кайны көрө. Кайны ба булкуннады. Бес оҕолоохпун. Иккиэннээхпин. Ти кыра уолунда? Ай бу кыра уолум. Бу кимги ари Христос. Ана оҕон уол тианьга Христос. Акон тугават. Кыргыз вообще эми Христос не мага кема бу кыргыз. Аттемар оқаян мине мине майда киһи бар. Ана сүре бақауы бу жүлер. Бе хил жүлер бу. Онтуна хил. Бу жүле бар я нахас. Чечедеге. Эти курдук Мэҥэ Хаҥалас улууһун олохтооҕо Николай Иванович Савин удьуор сылгыһыт кини курдук хайдах курдук иитэрин, көрөрүн истэрин туһунан кылгас сюжети эһиги көрөн аастыгыт. Билигин онна күндү көрөөччүлэрбитигэр анаан биһиги тэттик сонуннарбытыгар киириэххэ. Тэттик сонуннарбытын этэн саҕалыыбыт. Бүгүн улуу убайбыт саха сэбиэскэй литературатын төрүттээччи, лингвист учуонай уһулуччулаах революционер, сүдү суруйааччы Былатыан Ойуунускай төрөөбүт дьоһун күнэ. Кэриэһим кэннибэр хааларым, кэхтибэт кэрэкэ тылларым диэн Былатыан бэйэтэ суруйан хаалларбытыныы, үйэлэри уҥуордаан уоттаах төлөннөөх киһибит аата ааттанар, үтүөтэ үйэтиллэр. Ойуунускай убайбыт бэйэтин кэмин уһулуччулаах учуонайа, далааһыннаах суруксута, албаннаах суруйааччыта. Кини төрөөбүт норуотун тылын, култууратын, историятын боппуруостарын оччотооҕу социально-политическай быһыы-майгы проблемаларын тойоннооһуннара күн бүгүн да инникитин да олоххо туһуланар ситимнээхтэр. Онон хүтэр симэлиэр аналлара суох. Былатыан Алексеевич төрөөбүт норуотугар иһирэх сыһыана, төрөппүт дьонугар, кэргэттэригэр, оҕолоругар ураты иэйиилээх таптала, доҕотторугар уһулуччу эрэлэ, сылы хонугу билиммит күүстээхтэр. Кини бэйэтэ хуруйан кэбиспитинии үс саха төрүөҕэр үөрүүлээх күнүгэр мин ырыам ылланыа, мин аатым ааттаныа диэн илбистээх куолаһа иһиллэргэ дылы. Ойуунскай олоҕо, үлэтэ күөмчүлэммэккэ уһуу түспүтэ буоллар төһөлөөх элбэҕи, үтүөнү-кэрэни айыаҕа, тутуоҕа хааллаҕа. Оттон киниттэн хаалбыт баай талым духуобунай нэһилиэстибэ иһин кэнчээри ыччат сүҥкэҥник махтанабыт. Ити курдук биһиги саха саарыныгар Былтын Ойуунускай бүгүн төрөөбүт күнүнэн, оттон үгүс оскуолаларга даҕаны үөрэнээччилэргэ, устудьуоннарга бу курдук бэлиэ түгэни эһиги уруоккутугар даҕаны, паараҕытыгар даҕаны хатылаан ааһар буолуохтааххыт. Салгыы билигин биһиги Ньурба улууһун Антоновкатыгар тиийэбит. Ньурба улууһун Антоновкатыгар парикмахерскай аһылынна. Бу күннэргэ Ньурба улууһун Октябрьскай нэһилиэгэр урбаанньыт Арсен Михайлов парикмахерскай аһан үлэтин саҕалаата. Эконом стрижка олохтоохторо баттах кырыйтарар бүрүчүөскэ оҥотторор өҥөлөрүнэн туһанар сирдэринэн буолуоҕа. Дьоҕус бизнеһинэн дьарыктанааччы Арсен Михайлов туруоруммут сыалбын-сорукпун ситиһэр сылтан 2019 сылга Уһук Илиҥҥи гектарынан сири ылбытым, урбаанньыт буолбутум, алта да алта кээмэйдээх дьиэ туттан республикаҕа биллэр улахан Октябрьскай нэһилиэккэ парикмахерскай өҥө суоҕунан уонна ыччакка үлэ миэстэтин таһаарар сылтан эконом-стрижка парикмахерскай арыйдыбыт диэн этэр. Дьаҥ бүрүүкээн турар кэмигэр ирдэбили кытаанахтык тутуһан клиеннэрбитин бу сурутуу бэрээдэгинэн ыҥыртаан өҥө оҥоробут, кэлбит дьонтон мааска, бэрчээкки ирдиибит, термоконтрол ыытабыт. Бу сонуну Улуус медиа оройуоннааҕы сайтыттан биһиги бу иһитиннэрдибит. Салгы барабыт, онно билигин Үргээнэн саамай сөбүлүүр рубрикан спорт сонуннара. Сөп. Ол курдук UFC бу күөн көрсүһүү спорт көрүҥүн эһиги сөбүлүүр эйполаргыт маннаттан интэриэһинэй хонуннар баалар ол курдук Ислам Махачев уонна Рафаэль Дос Аньос киирсиилэрэ бу 5 күннэн булуохтаах охсуһуулара хомойуох иһин тохтотулунна. Бу Ислам Махачев коронавирус инфекцияҕа хутулунна диэн суруллар. Ону тэҥэ Петр Ян Алджимейн Стерлинг диэн охсуһааччыны кытта күөн көрсүөҕэ. Бу манаттан эһиги Россия бу биир ааттаах спортсмена Бу тохсунньу 12 күнүгэр күн көрсүөхтэрэ уонна өссө биир хонун бу мантан Конор Макгрегор, Дастин Порье олунньу ыйга эмиэ охсуһаллар күүтүллэр диэн суруллар. Сөп. Дьэрэ аны салгыы барабыт. Абыйтан төрүттээх билигин Хатаска олорор БАМ тутуутун бэтэрээнэ Василий Сорокоумов дьиэтин иһигэр кыһыҥҥы саады көрөр-истэр, харайар. Чугас дьонун үөрдэр бу туһунан билигин салгыы кэлэр сюжекка көрөбүт. Бөбүүнэйлэр бааллар. Аллараа саат, үөһээ саат, зимний курдук. Бу тугуй диэ? Бу долларовое дерево диэ. Бу охтолу үчүгэй. Оттон бу князьская роза киһи аайы бар, ыал аайы бар. Ити буоллаҕына фикус диэн бу турар бу козырек диэн знактаах дьоннор мастара эмиэ үп-баччыкаларыгар наадалаах диэн этэллэр. Так, бу тещин язык диэн ити буоллаҕына герань так бу буоллаҕына тааппыт бииһин ууһа хитигирдик үнэйдэр үлүүннэр эбит. Туолаан киэтээспит, киэтээспит оҕолор хосторо, бабушка, дедушка хосторо, бу манна эмиэ кыргыт саах курдук баар. Бу баар. Бүтү женский счастье диэн. Ол өйдөөчү маҕан сибэккидэ. Маны булар өйдөөл билэхтээбиттэр биһиэхэ биир улахана ону барытын пересадил диэн. Онно Ону маны кимиэхэ да биэрээрин гыннахпытына бабушка бэрдэрбэт. Тоҕо мин дьолбун атын дьоннорго биэриэхтээхпин. Барыта турдуна тыатыллар. Вот манна эмиэ үөһээҥи туохтар курдук бу үөкүлэр, сүбэкилэр. Бу Уонна манна сибэкки, оҕолор бэйэлэрин ойууларга бу кинигэлэрэ баар, сиэннэ кибиэлэрэ таланна. Улахан сиэннэр кыраларга биһиги буоллаҕына эмиэ кыраларга тиэһиннин эмиэ. Онон мин бу тыа нэһилиэгиттэн бары саха эрэн олохтоохтору дьарыктанан, оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр сибиэһэй салгын, Уон киһи хараҕа, кэннилэр үөрэр. Саамай-саамай күндү мааны баҕарар. Хайдахтаах курдук интириэһинэй дьонунан-сэргэннэн биһиги Сахабыт сирэ киэҥ баай дии. Ол курдук күннэтэ эһиэхэ биһиги өрөспүүбүлүкэбит араас улуустарыттан, нэһилиэктэриттэн, тыа сирдэриттэн бу курдук биһиги корреспонденнэрбит интэриэһинэй сюжеттары бэлэмнээн көрдөрөллөр. Сөпдер билигин күндү көрөөччүлэрбит бу капитальнай ремонт туһунан билигин биһиги төлөпүөнүнэн кэпсэтиэхпит, холбонуохпут. Ол курдук Саха Республикатын элбэх квартиралаах дьиэлэрин толору өрөмүөннүүр пуонда нэһилиэнньэни кытта үлэлиир отделын начальнига Саида Петрова биһини кытта түлүпүөнүнэн холбонор. Саида Николаевна түһэ сырда. Саида Николаевна түһэ сырданан Бу биһиги ыйдааҕы капитальнай ремоҥҥа взнос төлүүбүт, ону бу ханнык хокуонунан олоҕуран биһиги төлүүбүтүй? Дьон мунаахсыйар, ону баһаалыста быһааран биэриэххэйин. Бу уларытыы 2013 сыллаахха сокуонунан бигэргэтиллэн Жилищный кодекс 169 ыстатыйатыгар олоҕуран тахсыбыта. Ол тахсыбытын кэнниттэн 2014 сылтан саҕалаан бу элбэх квартиралаах дьиэҕэ олорор олохтоохтор капитальнай ремону хас ый аайы төлүөхтээхтэр. Кинилэр бу толору эбээһинэстэрэ буолар сокуонунан. Отон дьон ордук туохха мунаахсыйары тугу холобура быһааран ыстаан биэриэ этигитин нэһилиэнньэҕэ? Мунаахсыйалара диэн хаһан хаһан ханна төлүөххэ сөбүй диэн улахан вопрос турааччы. Ону бу усунуоһу ый аайы онус чыһылаҕа диэри төлүөххэ наада. Холобура бу сэтинньи ыйдааҕы усунуоһу ону ахсынньы онус күнүгэр диэри. Ахсынньы онус күнүгэр диэри. Бу кварплатаны кытары төлүүрбүтүгэр тэҥҥэ төлүүбүт те? Ааха, тэҥҥэ төлүүбүт. Гынан баран кини туһунан усунуос буолан киирэр. Хэп холобура Энергосбыт нөҥүө төлүөххэ сөп, бу маны да РКЦ, ЖКХ, почта нөҥүө төлүөххэ сөп. Уонна буоллаҕына билиҥҥи кэмҥэ мобильнай приложениеларынан төлүөххэ сөп. Ити капитальный ремону. Например, биһиги буоллаҕына управляющая компаниялары кытта үлэлэһэбит. Онтон агеннарбытынан именно ити эппит агеннарым буолаллар. Холобура, Энергосбыт, РКЦ, почта нөҥүө, Сбербаан нөҥүө, Газпром баан нөҥүө төлүөххэ сөп. Алмаас эргиэн баан. Манна биһиэхэ WhatsApp-кы бу ыйытык кэлэр. Ити капитальный өрөмүөн төлүүрбүт туһата туохха сытарый инникитин хайдах буолуой диэн ыйыталлар. Аха, бу төлөммүт усунус мунньуллан бу дьиэ капитальный ремонугар туттуллар. Мунньуллан туттуллар. Холобура капитальный ремону тутарга сыаната ыарахан буолар, ол иһин буоллаҕына мунньуллан кини холобура 5 сылынан, 3 сылынан капитальный ремонт буолар буоллаҕына онно туттуллар. Онтон тиийбэт үбүн государство көмөлөһөн уйунар. Сөп, махтал. Оттон онлайн вопрос кэлбит. Аха, саҥа үлэҕэ киирбит новостройка дьиэ 5 сыл босхолонор до ити налогтан, взностан диир. Аха, босхолонор. Ити 170 статьянан жилищный кодексынан босхолонорлар. 5 сыл төлөөбөттөр. Сөп. Саида Николаевна, эйиэхэ махтанабыт. Бүгүн бу дьон эргэ, нэһилиэнньэ, олохтоох дьон мунаахсыйар ыйытыктарыгар эппиэттээбиккитигэр эһиэхэ ситиһилээх үлэ күнүн баҕарабыт көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Ити курдук биһиги дьэ хапытальнай өрөмүөн төлөбүрүн ыйдааҕы усунуоһун тула кэпсэттибит. Саида Николаевнаҕа өссө төгүл махтал буоллун. Билигин дьэ Билигин оттон үгүс дьон уһуктан, хамнаныан, имсэтиэн баҕарар дии. Онуоха дьэ эһиги билигин бу Дьокуускайдааҕы култуура уонна искусство колледжын уһуйааччыта Сандал Захаров билигин биһиэхэ сарсыардааҥы сэрээккэни бэлэмнээбитин көрүөххэ, үтүктүөххэ, сэргэхтик уһуктуохха. Оннук сэрээккэлиибит. Үтүө сарсыарданан хаҕа күнү көрөөччүлэр, биһиэхэ маннык бүгүн аҕайах хамсаныны эһиэхэ мин көрдөрүөм. Төбөбүттэн саҕалыыбыт өр олору кэнниттэн хамсамматах буоллаххытына, бастатан туран ойоҕосторго. Уҥа диэки көрөбүт, хаҥас диэки көрөбүт, аллара кэннигэр көрөрбүтүн умнубаппыт. Итини барытын холбооммут эргиччи үчүгэйдик эргитэбит. Бу упражнениялары ыксаабакка оҥоруохха наада. Бэйэҕитин хонтуруоллаан, быччыҥнаргытын үчүгэйдик тардаҥҥыт, үөрэтэҥҥит, ханна да ыксаабакка. Манна тыастар тыһыахтара, уҥуох тыастара, онон куттаныман ити туох да тостубат. Ити хааммытыгар баар салгыннарбыт эрэ эстэллэр. Салгыы ханныбытыгар киирэбит. Улахан амплитуднай движениянан иннибитигэр, кэннибитигэр, хардары-таары. Илиибитин холбуубут, эргитэн биэрэбит үчүгэйдик. Эргитэн биэрин, барда. Хардыры таһар илиигитин барыаххытын сөп. Биир өттүгэр барыаххытын сөп. Кыракый фиксациялаах. Бу курдук корпускутунан эргитиэххитин сөп. Өссө биир мин хөбөлөөн оҥорор упражнение. Илиигитин ытыспытынан үөһэ, биирин хардары эргиттибит. Мына ытыспытын көрөбүт. Бу сүрүннээн түөскэ бэриллэр, грудной. Онон уһуннук киһи олордоҕуна киһи сиһин көннөрөрүгэр наһаа наадалаах упражнение бу. Хөп. Тааска киирэбит. Тааспытын үчүгэйдик эргитэн биэрэбит, эргитэн биэрэбит. Этии бар, киһи тааһын быччыҥа үчүгэйдик сыаһа үүммүт буоллаҕына үөһэ сискэ тахсар диэн. Ол иһин үчүгэйдик имитэн биэрэбит. Атахпытыгар турабыт, баланс. Дьиэҕитигэр оҥорор буллаххытына туохтан эрэ өйөнүн, тутуһун, куттаныман, аргайдык ыксаабакка, бэйэҕитин хонтуруоллааҥҥыт эргитэҕит, кэннитигэр биир атаххытын эмиэ умнубаппыт, эргиттибит, куттаммаппыт, ойоҕоско тэптибит, охтубаппыт, биир атахпытын эмиэ тэбэн биэрдибит, тэбэн биэрдибит. Бу упражнениялары биэстиитэ, хас биирдии көрүҥү биэстиитэ оҥордоххутуна барыта үчүгэй буолуо. Күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, уонна чөл олоҕу батыһын. Ити курдук Сандал Захаров биһиэхэ буһа сырда бэт худургу ди. Хәрәкәни көрдөрдө, онуттан эһиги көрөшлөрбүт тэҥэ түктүбүк буолу диэн эрэнэбит. Аха, то бүгүн фитнес күнэ, онон хотору кэминэн келер чааска биһиэхэ фитнес инструктор эмиэ Һэрээккэни көрдөрүөҕэ, онон дьэ биһигинниин бииргэ буолуҥ. Оттон хас биирдии киһи ураты дьоҕурдаах буолар, ол курдук хаартысканы түһэрии билигин олус үлүһүйдэ диэн Оннук хас биирдии киһи кыраттан оҕотугар диэри бэрт үчүгэйдик түһэрэр буоллулар дии. Уонна бу анал били профессионал фотографтар түһэрбит хаартыскатын киһи-киһи араас-араастык ылынар. Онуоха дьэ билигин биһиги Ытык Күөл олохтооҕо Николай Николаев түһэрбит хаартыскаларын бу кэлэр сюжекка болҕойон көрүөххэ. Көрөбүт. Хайдар киһи ити наҕылырын истэстэ көрө-көрө олоруон баҕарар дии. Олус кэрэ мэтириэттэр, хаарыскалар диэн бэлиэтиэхпит этэ. Ити түгэни мүччү тутар фотограф диэн бэйэтэ туспа хатабыл болар буллаадьы. Оннуга. Онон күнү доҕоттор Кэрэни кэрэхсэҥ. Үтүөнүк сэтин. Уонна билигин салгы иһиэхэ маннык онуннаахпыт. Хамсык дьаҥ дьаһах кэмигэр илиини суунуу ыарыыттан харыснарга саамай туһалаах ньыма диэн бука бары кыраттан улаханыгар диэри билэбит. Дьиэҕэ аһыах иннинэ дьиэ үлэтин кэннэ хайаан да мыылалаах ууннан кичэллээхтик суунар булгуччулаах. Онуоха Роспотребнадзор ыйыытынан общественнай сиргэ илии суунар кыах суох буоллаҕына, санитайзерынан, антисептигынан суунар наадалаах. Састаабыгар 68 бырыһыантан итэҕэһэ суох изопропиловай эбэтэр этиловай испиирдээх буолуохтаах. Санитайзерынан тарбах икки ардын, ытыһы иннин-кэннин кичэллээхтик отучча күндэ аалынан хоттунар наада диэн биһиэхэ бу эксперттэр сүбэлииллэр. Онон дьиэҕэ, үлэҕэ киирдигит таҕыстыгыт, аһыаххыт тэннинэ Бары илиибитин кичэллээхтик сууна сылдьыахха. Билигин кылгас рекламаҕа тохтобул. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл үтүө сырданнан, саҥардыы холбонон биһини кытта тэҥҥэ саҥа күҥүнү көрсөр дьоммотугар букуоргытын саҥа күҥҥэ көрсөбүт. Хэтинни бытархан тымныыта саханы эрчийэр үлэҕэ, сэтинни силлиэтэ бурҕата саханы ыҥырар олоххо үтүө сырданан диэн биһиэхэ көрөөччүбүт баҕа санаатын хоһоонун тиэрдэр. Оннук. Уонна манна бу хап ремонт тула элбэх дьон ыйыппыт, боппуруостарын ыйыппыттар. Бу манаттан хайатар даҕаны биһигити Саида Николаевна ҕалдьытыахпыт диэн эһиэхэ эрэннэриэ этибит. Уус Алдан Суоттутуттан төрүттээх сэттэ оҕо амарах ийэтин, эйэҕэс эбээтин Прудецкая Маргарита Ивановнаны төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, оҕолоро, сиэннэрэ. Билигин күнү көрөөччүлэрбит бука бары хасыардааҥҥа хонуннары үүттээх чэйбитин иһэ-иһэ көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ. Аптылар билигин республика үрдүнэн муус турар кэмэ айан сырыытын олохтуурга муус халыҥын учуоттуур ирдэнэр. Киһи сатыы сылдьарыгар муус халыҥа 15 сантиметр, тимир көлө айанныырыгар 35 сантиметр буолуохтаах. Сылаас халлаан суол хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр хааччаҕы үөскэтэр, Өлүөнэ өрүһү уҥуордуур кыһыҥҥы суол арыллар болдьоҕо тардыллан биэрдэ. Ол курдук Хатас Павловскай хайысхатынан сүрүн бэлэмнэнии үлэтэ түмүктэммитэ, ол эрэн бээтинсэттэн тааннаан биир миэтэрэ курдук уу кэллэ. Онтон күнү-дьылы кэтээн көрөр сулууспа үлэһиттэрэ сабаҕалыылларынан бу өрөбүллэргэ 5-9 эрэ кыраадыска тиийэ тымныы буолуо. Онон кыһыҥҥы суолу арыйар өссө да эрдэ. Бэлиэтээн эттэххэ, быйыл муус хойутаан турда, сабаҕалааһын быһыытынан айан-сырыы сэтинньи ый бүтүүтэ көҥүллэниэн сөп. Сотору кэминэн тустаах үлэһиттэр өрүскэ тахсан мууһу бөҕөргөтүөхтэрэ, суолу ыраастыахтара. Дойду президенин дьаһалынан чааһынай дьиэни тутууга ипотеканы аныахтара, маннык чэпчэтиилээх ипотеканы Россия бары регионнарыгар туһаныахха сөп буолуо. Саҥа быһаарыныы олоххо киллэрэр туһунан Сурдаҕы балаҕан ыйыгар ыытыллыбыт ойуур хаһаайыстыбатын тула мунньах кэннэ биэрбиттэрэ. Саҥа программаны бырабыыталыстыба эһиил от ыйын бастакы күнүгэр диэри олоххо киллэриэхтээх. Бу иннинэ дойду премьера Михаил Мишустин тыа иһигэр дьиэни тутууга диэн чэпчэтиилээх кредит тула уларыйбытын туһунан дьаһалга илии баттаан турар. Аар дойду компания Карина Чикитова туһунан киинэ тизерин таһаарда. Америка фильммейкерга кыттан инвестордары, спонсордары көрдүүр туһуттан тэттик хартыынаны Уус Майа улууһун Элдьикааныгар уонна Бүлүү улууһун Кэнкэмэ үрэҕэр устубуттар. Киинэ компанията билигин сүрүн оруолга артыыһы көрдөөрү сылдьар, онно анаан кастингнары тэрийиэхтэрэ, ыт оҕолорун дрессировкалыахтара. Сарантан эттэххэ, 2014 сыллаахха Карина Чикитова Найда диэн ытын кытта 12 күн ойуурга муна сылдьыбыта. Кыыһы көрдүүр үлэ туһунан аан дойду үрдүнэн кэпсэммитэ. Сарсыардааҥы сонуммут тинник харысынар маасканы кэтэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри. Хасырдаҥы хонуннары күндү күләштер биһиги иһиттигит. Маныаха дьэ биир улахан хонун көтөн кэллэ. Нюргена онааҕан тиэрдэбин. Бу Сербияҕа Белградка буолуохтаах көҥүл тустууга аан дойду чемпионата хомойуох иһин буолбат буолла диэн бу Николай Бестинов инстаграмын сирэйигэр суруйар. Бу маныаха этини бэһис күнүгэр диэри бу чемпионакка кыттыан баҕалаах командалар хайаапкаларын ыытыахтаахтар этэ. Бу чемпионат буоларыгар аҕыс эбэтэр онтон элбэх команда кыттабыт тирэхтэринэ бу чемпионат буолар буолуохтаах этэ. Ону үгүс командалар аккаастаналлар бу эпидемическай балаһынньаны хибэстэн, онон бу чемпионат хомойуох иһин буолбат буолла. Ол оннугар бу кытталларын биллэрбит командаларга личный чемпионат мира диэн тэриллиэҕэ. Оннуттан эмиэ оттон көҥүл тустуу фанаттара эмиэ болҕойон көрөрүн диэн эһигини ыҥырабыт. Сөп. Күндү көрөөччүлэрбит WhatsApp илдьиттэргитин ыытаарыҥ. Бүгүн биһиги бу офтальмолог быраас идэлээх бырааһынньыктары диэбиппит. Онуоха дьэ эҕэрдэ эҕэрдэлэр киирэллэр. Дьокуускайдааҕы харах балыыһатыгар үлэлиир офтальмолог бырааһы Екатерина Петровна Басованы идэлээх бырааһынньыккынан эҕэрдэлиибит. Күндү киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, ситиһиини баҕарабыт. Эҕэрдэн кытары дьиэ кэргэниҥ халыҥ аймах Басовтар илдьиттэрин тиэрдэллэр. Оннук. Салгыы барабыт, өссө эҕэрдэлэр бааллар. Дьокуускайдааҕы харах балыыһатыгар үлэлиир офтальмолог бырааһы ити илдьити атын нүөмэртэн көтөн кэлбит эбит. Хас да нүөмэртэн тахпатан барааҕыттар диэбиттэр бу. Бүлүү улууһун Бүлүү улууһун Лөкөчөөнүгэр олорор тапталаах балтыбытын Ксенофонтова Харыстаана Таяны Танин диэбиттэр дуу. Төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит, үөрэххэр үрдүк ситиһиилэри, дьолу-хоргуну, эҕэрдэлээтилэр балта Иллана Мила, улахан убайдара Айысхан, Саҥа дьылга аҕалара Федот, Уһун киэҥ. Үөһээ Бүлүү Кэнтик нэһилиэгэр кыстыыр мууспутун ылан бүттүбүт диэн биһиэхэ биир көрөөччүбүт сонунун тиэрдэр дьэ үчүгэй. Салгыы барабыт оҕо тыҥатын сайыннарар эрчиллиилэр диэн биһиэхэ билигин сюжет таххыаҕа өрөспүүбүлүкэтээҕи доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолору чөлүгэр түһэрэр киин үлэһиттэрэ пандемия кэмигэр дистанционно таһаарыылаахтык үлэлии олороллор. Билигин биһиэхэ иитээччи Сусанна Евсеевна Иванова кырачаан кыргыттары кытта оҕо тыҥатын эрчийэр аналлаах бэйэлэрэ оҥорбут оҥоһуктарын көрдөрүөхтэрэ. Болҕойон көрүөххэйиҥ, тускутугар туһаныаххайыҥ. Бүгүн мин эһиэхэ кэпсиэм бу пандемия кэмигэр дьиэҕэ олорон хайдах уонна тугунан оҕо тыҥатын сайыннарыахха сөбүн көрдөрүөхпүт. Бу мин көмөлөһөөччүлэрим Маша уонна Юля. Биһиги дьиэҕэ олорон кыргыттарбынаан араас оонньууларга матырыйааллары бэйэбит оҥорорбутун олус астынабыт. Ол курдук биһиги араас тренажеркалары оҥостубуппут. Бу курдук кыргыттар өҥнөөх кумааҕыттан уонна хоргуонтан, зубочисткаттан курдук тренажеркалары оҥорбуттара. Манна наада биһиэхэ трубка уонна тренажербут. Манна кыргыттар былаана иккиэн хардары-таары олороннор эбэтэр маннык иккиэннэрин кэккэлэһиннэр олорон күрэхтэһиннэриэххэ сөп. Өрүүрэн көрдөрөр эрэ. Оҕо күүскэ салгын иҕэрийэр, трубкатын илиитинэн тутар уонна үрэр. Кимиэнэ түргэнник эргийэр эбитий диэн. Ол таһынан өссө бу курдук фоамирантан уонна араас дьүһүннээх помпоннары ыламмыт бу курдук тренажер оҥорбуппут. Билигин маны Маша көрдөрүөҕэ. Маша көрдөр эрэ, пожалуйста. Манна оҕо күүскэ салгыны иҕэрийэр, тутар, илиитинэн бэйэтэ тутар уонна күүскэ үрэр. Көрдөр. күүскэ үрэбит. Дьэ, молодец. Өссө бу, бу манна кыратык ыарырҕатан биэрэн, бу трубканан үрдэриэхпитин эмиэ сөп буолар. Ол курдук өссө бу өҥнөөх кумааҕыттан уонна трубкаттан бу курдук киит оҥорбуппут уонна мээчиги уурабыт бу трубкабытыгар оҕо күскэ салгыны иҕэрийэр уонна трубканан үрэр. Вот, молодец. Өссө биирдэ көрдөрүөххэ. Бу курдук оонньуулары бу оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕолор сүрдээҕин сэҥээрэллэр. Бу маладьыас. Бу курдук дьарыктыыбыт. Өссө бу курдук биһиги хордуоҥҥа түөрт эркинигэр араас ойуулары сыһыаран баран кыргыттары күрэхтэһиннэрэбит. Утары өттүттэн олордон баран куоскалыын оонньуохха диэн биир өттүттэн биир кыыс олорон помпонунан үрэр. Помпону үрэр, чону манна хайаҕаһыгар киириэхтээх. Иккис өттүтүгэр олорон биир кыыс, иккис помпону үрэр, оччоҕуна биирэ доҕордуун оонньуохха, иккис куоскалыын оонньуохха. Ол курдук шарикпыт размерин аччатан биэрэбит уонна фруктаҕа киллэртэрэбит уонна дьэдьэҥҥэ. Холобура бу курдук уурдубут, үрэр. Манна буллаҕына муостаҕа уураҕын, уонна буллаҕына муостаҕа ууран баран иккиэннэриттэн ыраах-ыраахтан үрдэрин саҕалыахха сөп. Бары доруобай буолун. Пока-пока. Пока-пока. Ити курдук бэт интириэһинэй оҕолорго туһалаах ти. То төрөппүттэр эмиэ итини үтүктэҥҥит дьиэҕитигэр даҕаны инник эрчиллиэххитин оҕоҕутун кытары дьарыктаныаххытын сөп эбит. Оннук бөҕө бу. Билигин күндү көрөөччүлэр биһиги салгыы барабыт скайпынан быһа холбонууларбытыгар киирэбит. Ол курдук үһүс нүмердээх өрөспүүбүлүкэтээҕи клиническэй балыыһа кылаабынай бырааһын солбуйааччыта Вера Никифорова биһини кытта холбонор. Бу аҕа көлүөнэ региональный проект тула билигин биһи кэпсэтиэхпит. Вера Дмитриевна үтүө сырданан, уонна бу аҕам хаастаах дьоҥҥо пандемия кэмигэр бу чөл чэгиэн сылдьалларын туһугар ханнык сүбэлэри, эрчиллиилэри этиэххин сөбүй? Үтүө сырдан. Мин эппиттэһэргэ бэлэммин. Онон кыратык бу бу хайысха кытта кэпсэтиитин баар. Бу билигин Бу көхтөөх сааһырыы уонна Вопрос кэллэ да? Истэбит, Вера Дмитриевна. Истэбит. Бу көхтөөх сааһырыы уонна доруобай уһун олоҕу уһатарга биһиги главный быраспыт Ольга Викторовна Татаринова улаханнык киэҥник үлэлэһэр. Онуттан бу дьаһал султахтыыта 2019 сыллаахха аны бастатан туран этиэхпин баҕарабын бу программанан билигин бу специалистэри бэлэмнээн Ыйааһын диэн буолар. Бу манна самый биһиги кэдирэхтик баарабыт итинчэ сүргэтэ сылдьаллар. Возраст не помеха диэн скрининговай бу скрининговай киирэн биһиги киһи профилактика падения или травматизм эрдэттэн умнаган буолууну эрдэттэн ааллан эрдэттэн бу когнитивное расстройство диэҥҥэ дириҥник киирбэккэ үлэни ыытыахтаах. Онтон бу холобура уһун үйэлэнии кистэлэҥнэрэ киһи холобура хайдах аһаан-сиэн көрүнэн истэн сырыттаҕына уһун үйэлээх буоларый? Туманна аһаан сиэн игин диэн бутун здоровый аһылык буолар. Маны маннык билиҥҥи арааны эти эбилик Онуттан ити дириҥ ыраах ойуоннарга сыртахха Бэйэлэрэ. Биһиги бу хаһыантан ону манылан хиэбэппит. Биһиги таспыттаһалар. Ол эбэтэр браник охтоннор бу эбит арыйы уһун игин кэлэр эмиэ Сөп. Ото бу болҕомто ирдэниллэр аҕам саастаах төрөппүттэргэ көрөр дьоҥҥо эһиги туох диэн сүбэлиэ амалыа этигити? Эрдэттэн бу аҕам саастаах дьоннор бу эргэлэр когнитивный расстройствоны Ити наһаа элбэх биһиги баран диэттэн баккан баран маннык киһи дьоннор киһини кытта эрдэттэн наһаа итинник дириҥник итинник үгэ тиийбит Вера Дмитриевна, яха мақтанабыт. Бүгүн хастырда быз биреме булангын биһини кытта кэпсэппиккер, ыйытларбытыр хоруйдаабыккар, ситиһилэ олы күнүн барыбыт көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Вот эти кырады кебеспит ыраах оҕус иһиллэрди, онуттан кэпсэттибит. Билигин салгы биһиэхэ қан бу эдэр Аха, ыччат ыччат ханнык даҕаны сиргэ олохсуйар сиригэр онно сэргэх буолар. Оннотон билигин үгүс улуустарга, нэһилиэктэргэ бу дьиэ кэргэнди ыччат олохсуйута элбэх. Онуоха дьэ бу судаарыстыбаттан биир бириэмэлээх төлөбүрү биэрии көмөлөһөр дии бу дьиэ-уот туттан олохсуйан олороллоругар эдэр ыалга. Хаҥалас улууһугар быйыл сүрбэ ыал тутуу министиэрсибэтинэн бу сертификат ылан дьиэ тутуннулар. Билигин биһиги кэлэр сюжекка салгыы өссө сиһилии көрүөххэ. Онон эдэр ыаллар болҕойоҥҥут көрүҥ, тускутугар туһаныҥ. Эрбии сүгэ тыаһа ыраахтан иһиллэн Атласовтар тэлгэһэлэргэр үлэ түбүк бөҕө. Холлоҕоһун өрө анньан, билигин тутааччы биригээдэ кырыысатын бүрүйэр. Аҕыс миэтэрэ туоралаах, уон миэтэрэ усталаах дьиэ толору хааччыллыылаах буолуоҕа. Ону кэргэнниилэр тупсаҕай көстүүлээн эһиил киириэхтээхтэр. Кухня зал бииргэ. Онно үс хос туспа хостоох. Ханна аһыыр сир кэҥэс саала оҕолор хосторо барыта эрдэттэн торумнаммыт. Сылаас буоллун диэн дьиэни хара муосталаабыттар, хас да истиэнэ быыстаах. Дьиэбитин бэйэбит проектаабыппыт. Оттон интернетынан көрөн, ону толкуйдаан, сүбэлэһэн үс хостоох уонна биир сааны музейлаах. Бэйэ бас билэр киэҥ-куоҥ дьиэлэнэллэригэр эдэр ыалга республикатааҕы программа олук уурбут. 500-тэн тахса тыһыынчаны ылбыттар. Ити сууманы тыа сирин ипотеката диэн чэпчэтиилээх кредит тосхолун бастакы төлөбүрүгэр укпуттар. Атласовтар икки оҕолоохтор. Уоллара маҥнайгы кылааска үөрэнэр, кыыстара уһуйааҥҥа сылдьар. Дьиэ бүтэрин бары кэтэһэллэр. Билигин биһи дьоммутугар олоробут. Кэргэним ийэтигэр. Дьиэбит оттон тутулла хон киирэрбитин күүтэбит. Сертификатпытын май галбыппыт. Быйыл Хаҥалас улууһугар дьиэ-уот тэринэллэригэр 20 эдэр ыал биир бириэмэлээх төлөбүрү ылла. Суумата ыал хас киһилээҕиттэн уонна дьиэ төһө улаханыттан араастаһар. Аны туран көмө үбүнэн хамсаабат баайы атыылаһар көҥүллэнэринэн улууска 10 ыал оннук быһаарыммыт, квартира ылыммыт, дьиэ атласпыт. Чааһынай тутууну таһынан өссө Хаҥалас улууһугар уопсай дьиэ оҥоһуллан эдэр үлэһиттэри олохтууллар. Холобур, Бастакы Дьөппөн нэһилиэгэр эдэр специалистарга анаан 214 сылга бастакы уопсай дьиэ тутуллуута, онтон быйыл сыл бүтүөр дылы комплексное развитие сельских территорий диэн тыа хаһаайыстыбатын министерствотын программатынан аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир иккис уопсай дьиэ үлэ киириэхтээх. Маны таһынан Покровскай куоракка Молодежный микрорайоҥҥа быйыл газ киллэрэннэр элбэх эдэр ыал тутууга турар дьиэлэрин ситэрэн олохсуйдулар. Тыа сиригэр ыччат син талаһар буолла. Онтон ханна эдэр киһи түптээн тохтуур, үлэлиир-хамсыыр, онно кэскил тэнийэр. Екатерина Мосова, Федор Тарасов, Хаҥалас, Дьокуускай. Күн-түүн ити курдук ыччат тыы иһиригэр талаһара. Олохсуйара үксээн иһэр. Салгыы билигин биһиги Бэрдьигэстээх улууһугар тиийэбит. Ол курдук Бэрдьигэстээх Арассыыйаҕа бастакы дизайн кодтаах сэлиэнньэ буолла. Билигин биһиэхэ Горнай улууһун архитектора Елена Романова быһа сибээскэ холбонор. Елена, үтүө сырда. Үтүө сырдана. Үтүө сырдана. Аха. Дьэ бу Горный улууһугар Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр тайм-код тэнньиманнан тутуулар олоххо киирэн эрэллэр. Бу туһунан баһаалыста биһи көрөөччүлэрбитигэр бүгүн сырда кэпсиэм буолаарай? Дизайн-код Манчаары оонньууларын чэрчитинэн саҕаламмыта. Ил Дархан ыйааҕынан республика архитектуратын управлениета салайыытынан Центр компетенций уонна Хотугулуу-Илиҥҥи уонна Арктикатааҕы искусство уонна культура институтун устудьуоннара оҥордулар. Ону тэҥэ Горнай улууһун дьаһалтата уонна Бэрдьигэстээх нэһилиэгин дьаһалтата бииргэ үлэлээтэ. Оту бу тайм код диэн холобура үгүс дьон өйдөөбөтө буолуо дии ходох быһааран этиэххин сөбүй дизайн код. Дизайн код диэн куорат эбэтэр тыа сирэ хайдах сайдарын, хайдах көстүүлээх буоларын туоһулуур быраабылалар уонна этиилэр буолаллар. То билигин Бэрдьигэстээххэ бу Манчаары оонньууларынан сибээстээн үгүс үлэ-хамнас тутуу бара турар дии. Ол иһигэр эмиэ бу киирсэр буоллаҕа. Үлэ бөҕөтө бара турар, аһаа, баараҕай тутуулар ыытылла тураллар. Ону тэҥинэн эйгэни тупсарыы үлэлэр, саҥа сквердар, автобусная остановкалар, навигационнай остуолбалар оҥоһулуннулар. Бу барыта дизайн-кодка олоҕурар. Дизайн-кодка хайдах көстүүлээх буолара уонна цветовой гамма диэн баар утвержденный, ол онон барыта олоҕуран оҥоһулунна. Оттон бу биһиги автобус тохтуур остановкатын көрөбүт. Аха. Бу туһунан кэпсээн астаххына? Бу бырайыак дизайн-кодка олоҕурбут уонна программа поддержки местных инициатив нөҥүө Бэрдьиэстээх дьаһалтата кыттан быйыл алта остановканы оҥордулар. Ону тэҥэ ити навигационнай остуолбарылары оҥорбуттара. Бу барыта Тохтобулга туора карта курдук бар дии? Аха, ити фирменный знакпыт буолар. Итини устудьуоннар символлары оҥорбуттара бирдьиэстээххэ именно хайдах айдентикалаах буоларын. Ол ону нэһилиэнньэ талан бу символу талбыта бэс мастары. Ото бу эн бэйэҥ архитектор идэлээх үлэһит киһи быһыытынан архитектуратын, дизайнын эн толкуйдуугун да ким бары уопсай маннык бырайыак курдук көмүскүүгүт ту? Ким бир идея элбэҕэ буолла дьэ? Бу бырайыак минер толкуйум буолбатах. Бу сүрдээх элбэх тэрилтэ уоннаттан бары холбоон, ырытан оҥорбут проекпыт буолар. Уонна маннык вопрос өйбөр көтөн кэллэ, нэһилиэнньэ бу оҕолор хаастаах да дьон холобур хайдах ылыналларый? Маннык ага сүрдээх. Нэһилиэнньэттэн сүрдээх үчүгэй этиилэр киирэллэр. Торговай объектар холобур тупсарыы үлэтин ыытыахпыт диэн этэллэр. Сөп. Көхтөөхтүк кытталлар, кыттыһаллар диэн этэҕин. Көхтөөхтүк кытталлар, аһаа. Елена яха биһи махтанабыт. Бүгүн бу улууһун сонунун, саҥа сүүрээнин биһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэрбиккэр ситиһилээх үлэни, хамнаһы, чөл чэгиэн туруга яха баҕарабыт көрсүөххэ диэри. Кэтэсэрэ манна биһиэхэ ыйытыы биэрдилэр. Горнай дизайн кода ханнык истиилгэ олоҕурарый уонна ханнык дьүһүннэргэ хас сүрүн дьүһүннээх буолуохтааҕый диэн биһиэхэ бу көрөөччүбүт тута ыйытар. Сүрүн өҥмүт диэн хараҥа от күөх күһүн уонна айылҕаҕа баар өҥнөр туһаныахтаахпыт диэн. Бу манна альбоммутугар барыта ыйылла сылдьар ханнык өҥнөр бааллара. Дьэ бу көрөөччүлэрбит отой ыытыахтарын баҕарбаттар эйигин. Ситиһилээх үлэни күнү өссө төгүл баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Ити курдук биһи Горнай улууһун Бэрдьигэстээхтэн архитектор идэлээх Елена Романова биһиэхэ бу аһаҥа сүүрэн ньыманы кэпсээтэ билиһиннэрдэ. Сөп, салгыы айаннатан иһэбит WhatsApp илдьиттэргэ билигин тохтоон ааһабыт. Ол курдук, Абай Абый улууһун Сыаганнаах нэһилиэгин олохтоохторо бырааһа даҕаны, фельдшеры даҕаны суох олоробут диир нэһилиэк улууска саамай ыраах сытар диэн этэллэр. ХЭП онно Арктика улуустарын нэһилиэнньэлээх пууннарыгар коронавируһунан анализ оҥотторбут диэбиттэрэ элементарнай мед көмө маннык ыларбыт биһиэхэ олус уустук диэн биһиэхэ бу көрөөччүбүт кыһалҕатын үллэстэр. Хөп, потом мантан киэһэ талбан биэригэ эһигиме бу коронавируснай инфекция тула биэрини көрөрүҥ, ону тустаах ыйытыларгытын суруйарыҥ 8 94 279 22 62 диэн нүөмэргэ эрдэтинэ даҕаны ыыта туруоххутун сөп. Өссө биир эҕэрдэн ааҕан тиэрдэбин, ол кэнниттэн биһи кыракый тохтолго барыахпыт. Күндү кыыспын Анна Алексеевна Владимированы Горнайдааҕы балыыһа офтальмолог бырааһын бүгүҥҥү идэлээх бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Эйиэхэ туох баар үтүөнү кэрэни ийэҥ идэлээх бырааһынньыккынан эҕэрдэлиир. Билигин салгыы биһиги бу чааспытын бу курдук үчүгэйдик ти үрдүк түмүктээммит. Билигин рекламаҕа тохтуубут. Күндү көрөөччүлэрбит саҥа үүммүт элбэҕи эрэннэрэр, быһаарар чааска эһигини үөрэ-көтө көрсөбүт, дорооболоруҥ. Үтүө хайаҕас сарсыарданан бука барыгытыгар таһаарыылаах бэртээхэй күнү баҕарабыт. Билигин саҥа чааска күн-дьыл туругун туһунан истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 12 сүрбэ үс күнүһүн 6 сүрбэ 1 градус тымныы. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 17 сүрбэ 5 күнүһүн 14 сүрбэ 2. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 3 12 күнүһүн 3 8 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 1 5 күнүһүн 1 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 17 сүрбэ 1 күнүһүн 16 сүрбэ градус тымныы. Арҕаа улуустарга сарсыарда 1-2, күнүһүн 1 градус сылаас. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 16-30, күнүһүн 14 сүрбэ 9. Дьааҥы улуустарыгар хүрбэ 4 сүрбэ 9, күнүһүн сүрбэ 2 хүрбэ 9. Хотугу арҕаа улуустарга сарсыарда 7-17, күнүһүн 7-15 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска хүрбэ 1 градус тымныы этэ, Салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар соҕурулуу илинтэн секундаҕа 2-7 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн бүгүн Дьокуускайга кыра хаардаах, сарсыарда 10 күнүһүн 10-12 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр. Дьэ ити курдук күммүт-дьылбыт туругун туһунан иһиттибит, сэргээтибит. Онтон эһиги күндү көрөөччүлэр НВК Саха сыһыарыытын төлөпүөҥҥүтүгэр хачайдаан ылаҥҥыт, айаҥҥа даҕаны, бухаама даҕаны сылдьаҥҥыт, сиэпкитигэр укта сылдьаҥҥыт хаһан баҕар биир бастакыннан сонуннары, көтүппүт биэриилэргитин, сериалларгытын көрүөххүтүн сөп. Оннук. Тускутугар туһаныҥ, хачайдаан түлүппүҥҥүтүгэр хатаан. Билигин биһи долгуммутугар салгыы биһи биирбитигэр сонуннар. Өрөспүүбүлүкэ сонуннара. Саха Сирэ информационнай биэрии сарсыардаҥы таһарытын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Ил Түмэн уочараттаах 21 пленарнай мунньаҕар депутаттар бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин солбуйааччыларын уонна баай-дуол сир сыһыаннаһыытыгар министри дуоһунастарыгар бигэргэттилэр. Республика Конституциятыгар сурулларынан Ил Түмэн депутаттара Ил Дархан үрдүк дуоһунаска аныыр дьонун өйүүр эбэтэр өйөөбөт болномуочалаахтар. Ол курдук кистэлэҥ куоластааһын түмүгүнэн бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин дуоһунаһыгар Андрей Тарсенконы аныырга Чурдунаҕас депутат сөбүлэҥин биэрдэ, биир депутат туттунна. Бастакы солбуйааччы дуоһунаһыгар Кирилл Бычкову Чордон 5 депутат өйөөтө, 2 депутат утарда, өссө биир депутат куоластыыртан туттунна. Онтон бырабыыталыстыба председателин солбуйааччынан Чордун 6 куоластаах Сергей Местников ананна, 2 депутат утарда. Эмиэ солбуйааччы дуоһунаһыгар Михаил Никифоровы аныыргар Чордун аҕыс депутат сөбүлэҥин биэрдэ, биир депутат утарда. Ваше мнение об этом? Өлүөнэ өрүс анараа биэригэр муус чарааһынан сибээстээн Аллараа Бэстээхтэн кыһыҥҥы суолга киирэр сири саптылар. Билигин республика үрдүнэн муус турар кэмэ айан сырыытын олохтуурга муус халыҥын учуоттуур ирдэнэр. Киһи сатыы сылдьарыгар муус халыҥа 15 сантыметр, тимир көлөҕө көлө айанныырыгар 35 сантыметр буолуохтаах. Сылаас халлаан суол хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр хааччаҕы үөскэтэр, Өлүөнэ өрүһү уҥуордуур кыһыҥҥы суол арыллар болдьоҕо тардыллан биэрдэ. Ол курдук Хатас Павловскай хайысхатынан сүрүн бэлэмнэнии үлэтэ түмүктэммитэ, ол эрэн бээтинсэттэн тааннаан биир метрэ курдук уу кэллэ. Онтон күнү-дьылы кэтээн көрөр сулууспа үлэһиттэрэ сабаҕалыылларынан бу өрөбүллэргэ 5-9 эрэ кыраадыска тиийэ тымныы буолуо. Онон кыһыҥҥы суолу арыйар өссө да эрдэ. Бэлиэтээн эттэххэ, быйыл муус хойутаан турда, сабаҕалааһын быһыытынан айан-сырыы сэтинньи ый бүтүүтэ көҥүллэниэн сөп. Сотору кэминэн тустаах үлэһиттэр өрүскэ тахсан мууһу бөҕөргөтүөхтэрэ, суолу ыраастыахтара. Дойду президенин дьаһалынан чааһынай дьиэни тутууга ипотеканы аныахтара, маннык чэпчэтиилээх ипотеканы Россия бары регионнарыгар туһаныахха сөп буолуо. Саҥа быһаарыныы олоххо киллэрэр туһунан Сурдаҕы балаҕан ыйыгар ыытыллыбыт ойуур хаһаайыстыбатын тула мунньах кэннэ биэрбиттэрэ. Саҥа программаны бырабыыталыстыба эһиил от ыйын бастакы күнүгэр диэри олоххо киллэриэхтээх. Бу иннинэ дойду премьера Михаил Мишустин тыа иһигэр дьиэни тутууга диэн чэпчэтиилээх кредит тула уларыйбытын туһунан дьаһалга илии баттаан турар. Аар дойду компания Карина Чикитова туһунан киинэ тизерин таһаарда. Америка фильммейкерга кыттан инвестордары, спонсордары көрдүүр туһуттан тэттик хартыынаны Уус Майа улууһун Элдьикааныгар уонна Бүлүү улууһун Кэнкэмэ үрэҕэр устубуттар. Киинэ компанията билигин сүрүн оруолга артыыһы көрдөөрү сылдьар, онно анаан кастингнары тэрийиэхтэрэ, ыт оҕолорун дрессировкалыахтара. Саната эттэххэ, 2014 сыллаахха Карина Чикитова Найда диэн ытын кытта 12 күн ойуурга муна сылдьыбыта. Кыыһы көрдүүр үлэ туһунан аан дойду үрдүнэн кэпсэммитэ. Сарсыардааҥы сонуммут тинник харысынар маасканы кэтэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри. Евгений Тойтоновка махтанабыт. Ити курдук сонуннарын иһин билигин биһиэхэ бүгүн отун Юргианын кытта этэн турабыт. Бүгүн бүгүн фитнес күнэ диэппит, онон дьэ билигин биһиэхэ фитнес инструктор Айталина Ачыгасова быһа сибээскэ холбонуоҕа уонна дьэ бу фитнес туһунан сөптөөх аһааһын уонна биһиэхэ бу кыратык эрчиллиилэри көрдөрүөҕэ. Айталина үтүө сарданан. Үтүө күннэн, бүгүн фитнес күнүнэн сибээстэн Долгуйа таҕыстыбыт. Онно буолабын үчүгэй фигураны билигин ситиһэргэ наан билигин сылдьарык наада, уонна хаалык наада. Тый, хасырдаттан хин эһэ хасырдаға хөпкө хаалынар эбит. Домашний условия оҥору кыһынаахтара. Чэрэ? Баргын. Итак, бастакы самое үчүгэй упражнение атака. На ноги работаем, специально. Атакатын отузун сонуттан кэлин турарабыт, билигин бэйэбит тапсыбыт. Аны турабыт, турабыт. Бэйэбит мааммытын атакытын турабыт. Олору Көрүҥ тэҥҥэ үөрэниҥ. Икки сэрчилибит ырагын Билигин саҥа бары каран көрүнэр. Джампинг денде? Бёрпинг. Ага. Сөп. Ага. Аны сөп мактанабыт, холобура бет отургу ди. Отон аны туран били хастаах дьон ди инник гымматтар болла ди кинилерге хөптө хоҕус хайдах эрчилли бари. Ари туран эрейин ди хада. Кинилер хөптө улахан Ага, сөп. Ага. Тере романтиктен кара? Ага. Айта яхамақтанабыт, мехедәбәппит, жоңын көтөшөй бадык жарыктан. Бүгүн биреме болон кол бумукар мактанабыт көрсөйө дире. Дьэ, олус үчүгэй курдук. Хасыр даңы жарык олох күскә бара турар быһылаах, онон дьэ бүгүн өссө төгүл фитнес инструктор фитнес инструктордарга эҕэрдэбитин тиэрдэбит жарыктаның чөл болуҥ. Биһотун Нүргәне кытта кыахтаах баайдык тураммыт билин хәләкәлиэхпит тиэппит даҕаны. Ото ятын балыһынньы буолла. Билигин буквары хасыр дөскүтүнэ эһиги сулустар сүбэлэрин көтүпүт буоллахатына билигин гороскобу болҕойон көрүөххэйиҥ. Қой бөлеләқтер, Тура жон олығығар орауғыма, суолге искесірәқтәқ бол, ахи утақтан жалты туттарың ордук, солуты уақтан долгуюма санағын түхәриме. Оғыз белеләқтер, туққара сарбақтыр боллаққына туттунарың ордук, босқоға сөбіләхиях иннене чугайдик толкуйдан, үп қарчы боппуруғын көтөкпөт ордук. Игирелер, спорт эгетигер сыһыннах буоллаххына кыйтары күүтэр, ол эрэн мантан санаа түһүтүгэр ылларар хатаммат, урулга сэрэхтээх буол. Рак белелэхтэр, Джон албыныгар киирэн биэримэ, сымыйа сурахха итэҕэйиэҥ иннинэ үчүгэйдик бэрибиэркэлээ, күн икки саҥарыгар эн интэриэскин толору тардар киһини кытта көрсүһүү күүтэр. Хахай, саҥа саҕалааһыны саҕалыыртан туттунар ордук өр кэмҥэ өйгөр тута сылдьыбыт былааҥҥын олоххо киллэрэргэр табыгастаах күн, бэйэҕэр эрэлгин хаһан да сүтэримэ. Кыыс бэлиэлээхтэр, сарсыҥҥы күҥҥэр эрэлгин хаһан да сүтэримэ, наадата суох малга-салга харчыгын бараама, доҕотторгор төһө да эрэннэргин, олоххун бүтүннүү кэпсээмэ. Ыйааһын, чугас киһиҥ баҕа санаатын күлүү-элэк оҥостума, төрөппүттэргин аймахтаргын кытта алтыһаргар судургу буолаһата. Скорпион, эн эппиэтинэскэр олус интэриэһинэй эбээһинэс бэриллиэҕэ, саҥа саҕалааһыны саҕалаама. Охчут, чугас доҕорун кэлэтиэн сөп, ол эрэн бу эн алҕас быһыыттан сылтах булан киниэхэ тымныытык сыһыаннаһыма, ыраас санааҥ барытын халбарытыаҕа. Чубуку, күҥҥүн төһө кыалларынан сынньаланнык атаар, кыһалҕа үөскээтэҕинэ уопуттаах дьонтон туоһулас. Күрүлгэн, олус үчүгэй күн, элбэх дьыаланы быһаарыан, сүргэн көтөҕүллүө, санааҥ чэпчиэ, сынньалаҥнарын быыһыгар налыйан хаалыма. Балыктар, туора дьон олоҕор орооһума, харчыга сыһыаннаах боппуруоһу тыыппакка аһаҕас хааларарыҥ үчүгэй буолуо. Күндү көрөөччүлэрбит, сити курдук сулустарбыт сүбэлэрин иһиттибит. Уонна бу саҥа үмүк күҥҥэ бука бары эрэллээхтик үктэнэн киириэххэйиҥ. Аха, сөп дьэ уонна биһиги билигин ыалдьыттаах олоробут. Ото үгүс көрөөччүлэр бу ыалдьыппытын көрөҥҥүт олус диэн үөрэргит уонна ыйытыыларгытын WhatsApp нөҥүө ыытыаххытын сөп. Ол курдук юрист сүбэтэ диэн биһиги кэрчикпит бу биэриилэрбитигэр бэл таккааччы скайпынан маныаха бүгүн биһиэхэ Елизавета бэйэтэ илэ бэйэтинэн тиийэн кэлэн олорор онон көрсүөххэйиҥ юрист сүбэтэ Лиза Эверстова. Лиза сырданнан күндү көрөөччүлэр, ыытааччылар бүгүн бу студия кэлиппиттэн үөрэбин аҕай, тоҕо дьитэхэ скайпынан таххар атын туспа дии, дьиэҕэр олороороҥун там үрдүгэр туох этэй туох эмит кофта кэтэн баран таххыаххын сөп онтон манна уже бэйэҥ уже кэлэҥин манна тохторго көрөөччүлэргэ чугас курдук буолаҕын. Оннук көрөөччүлэр оттон бу эйин кытары скайпынан кэпсэтэ да турар кэмҥэ эн барбытыҥ даҕаны кэнниттэн олох ыйытыы олох тобус-толору буолааччы. Онон дьэ бүгүн биһиги бу киһи хайдах иэстэн босхолонуон сөбүн туһунан кэпсэтэбит. Холору бу сылтан буллаҕына уларыы кирбитэ. Федеральный закон о банкротстве физических лиц диэн нууччалыы эттэххэ, бу дьоннор иэстэриттэн хайдах босхолонуохтарын сөбүн туһунан сокуон тахсыбыта балаҕан ыйын бастыы күнүттэн. Ол курдук холобур киһи 50 тыһыынчаттан 500 тыһыынчаҕа диэри иэстээх буоллаҕына, суута суох кини хайбыланньа хоруйан иэһиттэн босхолонуон сөп. Ону элбэх киһи билбэт. Аны булаана холобур туох. Бу киһи ханна да үлэлээбэт буоллаҕына дьэ оннук араас түгэннэр буолаллар. Холор үлэтэ суох сылдьар түгэнигэр эбэтэр булаана бу дьиэтэ уота баайа дуола суох уонна хайдах даҕаны кини бу элбэх баа кредит ылан баран кредитнай карталар ылан баран олох иэстэн иэскэ сылдьар дьоннор бааллар дьэ онтон били хатаан били ыар баттал оҥостуннар араас били куһаҕан түбэлтээ түбэһиэхтэрин сөп Ону буоллаҕына оннук буолбатын туһугар бу киһи үлэлээбэт, бастатан туран үлэлээбэт, онтон иккиһинэн бу киһи баайа-дуола, дьиэтэ-уота суох буоллаҕына, кини уонна бүө тыһыынчаттан 500 тыһыынчаҕа диэри иэстээх буоллаҕына, кини МФЦ-га заявление хоруйан иэһиттэн босхолонуон сөп. Ол онно буоллаҕына бу бу киһиэхэ суд приставтарга оконченное судебное исполнительное производство диэн постановлениелаах буолуохтаах. Ол аата суут приставтар кинини көрдөөн-көрдөөн маннык дьыала тэрийэн бараннар туох даҕаны дьиэ да, уот да, баай да, дуол да, карта даҕаны хамнас да булбатах түгэннэригэр ол киһи ол постановлениетынан тиийэн холобур заявление хоруйан оннук иһиттэн босхолонуон сөп. Аны буллаҕына холобур ол заявление хоруйдаҕына МФЦлар Ол МФЦ-га хоруйар буолаа дии, хас биирдии оройуоҥҥа МФЦ-лаахтар дии, манна куоракка МФЦ баар эмиэ. Онно холобур кини төһө иэстээҕин, кимиэхэ иэстээҕин, ханнык бааннарга иэстээҕин барытын хоруйар, сумматын хоруйар, кистиэ суохтаах ону кини. Эбиэ да суохтаах, хабыа да суохтаах да. Уонна буллаҕына туһааннаах докумуоннары туттаран, онну киниэхэ туох диэххэ возможность сокуон биэрэр. Хэп, ону холобур ол заявление биэрбит түгэнигэр киниэхэ уже пеня уонна хамыыһыйа баар буоллаҕа дии, ол ааҕыллан бүтэр. То есть иэһэ уже киниттэн эбиллибэт. Алта ый иһигэр буоллаҕына ол дьыала барар. Уонна самое главное буоллаҕа манна өйдүөх тустаахха холобур алименынан иэстээх буоллахтарына ол алимен иэһэ босхоломмот. Босхоломмоттор. Атын холобур кредит иэһэ буоллун да, эбэтэр туох эрэ били договорынан туох эрэ били оҥоруохтааҕын оҥорботох, ол түгэни олор хотуллуохтарын сөп. Онтон алимент эбэтэр ханнык эрэ киһиэхэ эчэйиини оҥорбут буоллаҕына, эбэтэр били инник именно бу киһиэхэ туох эрэ эчэйии оҥорбут буоллаҕына бэйэтэ моральный ущерб эмиэ кимиэхэ эрэ төлүөхтээх буоллаҕына, ол түгэнигэр ол иэһэ хотуллубат. Ону эмиэ өйдүөхтээхтэр бу дьоннор. Сөп. Ньургуйата болҕойон истэ олорор. Антон холор буоллаҕына бу киһи 500 тыһыынчаттан тахса иэстээх буоллаҕына дии холобур мөлүйүөннэн, хастыы да мөлүйүөн иэстээх дьоннор бааллар дии. Олор эми байдара доллара хоқпула кинилэргэ уже суутунан ол иэстэртэн босхолонуохтарын сөп. Гынан баран онно заявление хоруйахтарын наада арбитражный суукка бу мин банкрот быһыытынан бэйэбин биллэрэбин диэн уонна хатаан хайдах даҕаны бу иэстэрбин төлүүр кыаҕым суох. Били туох улахан аҥаара бэйэ дьарыктаах урбаанньыт иин дьоннорго наадалаах оҕус. Ди ону дьон төһө билэрий ити информацияны? Төһө туһаналларый? Уонна бу ити хаҥа уларыы таххыбытын кэнниттэн холобура бу маннык хайбылыйны хуруйан иэстэриттэн босхоломмут дьоннор бааллар. Оннук дьоннор баалларын охторон билбэппин тоҕо диэтэххэ холор ити даанайдар МПЦга бар булуохтара дии. Уонна холор бу балаҕан ыйыттан хаҥа киирбит эбит сокуон буллаҕына холобур алта ый иһигэр биирдэ биллэриллэр ол ки. Ол аата балаҕан ыйыгар биэрбит буоллаҕына алта ый кэнниттэн көрүллэн алта ый буолан баран биирдэ бэриллэр. Ол аата ол докумуоннарын бэрэбиэркэлииллэр, бу киһи дьиҥнээхтии туга да суох да дуо диэн эмиэ запрос бөтөгүтэр буолуохтара дии налоговайга, пенсионнайга, туох этэй, Росреестрга бу киһи туох эмит байдаах, дуоллаах, дьиэлээх, даачалаах буолуо дии баҕар дии. Аны холобур сорохтор иэстээх дьоннор иэстэрин хатаан төлөөбөккө сылдьаллар гынан баран бээлэри дьиэлээх уоттаах буолаллар дьэ холобур бээлэрин бас билиилэригэр ону били куттана куттаналлар бу дьиэбин быдьаан кэһиэхтэрэ диэн холобур бу киһи ол дьиэтэ собус соҕотох кини бэйэтин дьиэтэ буллаҕына ол аты бу дьиэттэн ураты киниэхэ туох да атын дьиэ дача квартира суох буоллаҕына бу дьиэни быдьыыр кыахтара суох окуонунан Аны туран буллаҕына, иннэ эмиэ биир нюанстаах. Ол аата буллаҕына, бу дьиэ ипотеканнан ылыллыбыт буоллаҕына, бу дьиэни быдьыыр кыахтаахтар. Ипотекатын хатаан төлөөбөт түгэнигэр. Тоҕо диэтэххэ, ипотекаҕа киирэр буоллаххына, обременение киириллэр. Ол аата бу дьиэ пока ипотеканы төлөөн бүтүөххэр диэри банк обременениетыгар сылдьар. Ол аата банк хайыыр бэйэтин көмүскэнэр дии. Ол аата эн хатаан төлөөбөт түгэҥҥэр мин дьиэбин эйигин иэһиҥ суотугар ылабын диэн. Сөп. Елизавета ииттэн Инстаграмҥын ыйыталлар. Холобура биһи этээччибит даҕаны, ардыгар сыыһа этээччибит. Лиза Эверстова диэн хайдах иһиллэринэн оннук уруллал, онтон хэштег Лиза юрист диэтэххинэ уразы таххан кэлиэҕэ поисковикка. Уонна маннык вопрос түмүккэ холобура бу эйиэхэ тус бэйэҕэр ити инстаграмҥар бар сирэйгэр дьон сэргэ ордук ханнык вопроска мунаахсыйан Ата били уһун уһуннук хайааппычы, налогойбучу туһунан хорибуппучи, оннан хаал баҕайыты киирбитэ, бу иэстэн босхолонуу эмиэ посуруппар эмиэ элбэх баайыты киирбитэ. Онтон бу ааспыт бу неделяҕа буллаҕына забота арчы дьэҥҥэ эмиэ бэйэм рубрикалаахпын дьиэ кэргэн диэн, ол онно туох диэн соҕотох төрөппүттэргэ көмө диэн ыстатыйа хоруйбутум. Ол ыстатыйа эмиэ элбэх элбэх баа киһи көрбүт, элбэх баа киһи ыйытар. Холобур, билиҥҥи кэмҥэ элбэх ийэ, соҕотох ийэлэр, соҕотох аҕалар, статистиканан көрдөххө Россия үрдүнэн элбэх баайлар. Ону бу тема наһаа туох эбит. Ыарахаттардаах, кыһалҕалардаах уонна дьоҥҥо наһаа наадалаах эбит. Ол статьям эмиэ баар, ону эмиэ киирэн аахтарын сөп. Эйиэхэттэн махтанабыт. Бүгүн бу хасыар да билиэн булаҥҥын, кэлэҥҥин, олоруҥун үчүгэй баатык быһаараҥҥын, кэпсээн биэрбиккэр. Эһиэхэ махтал, наһаа үчүгэй манна кэлбитим. Уонна оттон көрөөччүлэргэ кытаанах доруобуйаны баҕарабын. Уонна иэстэнимэҥ, үчүгэйдик ыдьыҥ, хокуону билиҥ, оччоҕуна барыта табыллыа. Оннук. Махтал. Биз эйиэхэ махтанабыт. Бары үтүөнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук биһиэхэ бу сырда Елизавета Эверстова юрист сүбэтэ диэн кэрчиккэ биһиэхэ уонна эһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр тус сүбэлэри амалары биэрдэ туһаайда. Билигин биһиги салгыы баран иһэбит. Ол курдук манна дьон сэргэ интириэһиргиир туох диэн бүгүн диэн биэрии тоҕо тахха буолла диэн, онтон бу бүгүн диэн биэрии билигин ис тутулар уларыйан саха хатаабата суох диэн буолан турар. Билигин биһиги бүгүҥҥү биэрии ыытааччытын кытта Айта Константинованы кытта холбонобут. Айта. Ома, Ньургуяна, дьэ мин бу саталга кэлэн турабын, бу сарсыарда биһиги сотору кэминэн саха сатаабата суох диэн олус интэриэһинэй тон биэриибит эмиэ саҕаланыаҕа. Тоҕус аҥаарга биһини кытта бииргэ буолаарыҥ. Дьэ мин бүгүн олус интэриэһинэй дьарыктаах дьиэ кэргэҥҥэ кэлэн турабын. Елена Ивановна уонна Андрей Петрович Винокуровтар бу мастерскайдарыгар кэлэн турабын. Бэлэмин аҕай сылдьаллар, дьэ бэйэлэрин дьарыктарын туһунан кэпсэтээллэр кэпсээрилэр уонна көрүҥ эрэ бу маннык елка хайдах оҥоруохха сөбүн мастер-класс биһиэхэ биэриэхтэрэ. Онон болҕойуҥ, кэпсэтиигэ кыттыһаарыҥ, быһа эфиргэ үлэлиибит. Нюргиана Рома. Сөп. Наһаа чөйөттөн билигин биһиэхэ күннэтэ кыра кыралаан дии саҥа дьыл тыыныгар олох киирдэр киирэн үктэнэр үктэнэн иһэбит. Онон дьэ билигин бу дьиэ кэргэн дьиэҕитигэр отой ити курдук маһынан дии уһанан мас ити елка оҥоруоххутун сөп эбит. Ол туһунан сотору кэминэн бу саха сатаабата суох кэрчик тахсыаҕа көрөрүҥ биһигиннин бииргэ буолаарыҥ. Оннук. Билигин хаһаайкалар далбар хотуттар бу куоры болҕойон көрүөххэйиҥ, хаппыыстаны хайдах туухурга ньыма, сүбэ курдук эһиэхэ сюжет көстөр. Баһаалыста. Мин билигин сиргэ маринованнай хаппыыстаны хайдах түргэнник оҥорор туһунан кэпсиэҕим. Хаппыыстабытын кырбыыбыт, ким хайдах баҕарарынан бөдөҥ гыныахха сөп, сытархай да гыныахха сөп. Морковь теркалаан угабын, Икки чеснок арыый бөдөҥ гына кырбаан эбэбин. Сэрэнэн буккуйабыт. Уонна үс киилэлээх банкаҕа дэлби баттыы-баттыы угабыт. Маринадпытын оргутабыт. Икки киилэ ууга үс улахан ньуоска туус, үс ньуоска саахар, уонча устуука горошек перец, стакан аҥарыма сырыытын кутабыт. Оргуйдаҕына 9 бырыһыаннаах уксуһу эбэн биэрэбит. Маринованнай хаппыыстабыт бэлэм, биир суукка кэннэ сиэххэ сөп. Минньигэстик аһаан. Дьэ, хаппыст, хаппыстаны төһө сөбүлээн сиигин? Оттон сиирин сиибин аһаа, оттон маннык көрдөххө, били бэлэми хиибин буллаа дии, оттон маннык көрдөххө кырдьык олус судурга бит, онон дьэ хаһаайкалар туспутугар туһаныахха диэн ыҥырабыт. Оннук. Эһиги ыытар илдьитэргитигэр биһи киирэбит, дорооболоруҥ НВК үлэһиттэригэр эҕэрдэ, табаарыстарбын Васяны, Толяны бэҕэһээҥҥи ааспыт бырабыһааннай бырааһынньыктарынан итистиҥ эҕэрдэ тиэрдэбин, баҕарабын тус олохторугар ситиһиилэри боевой табаарыскыт Слава эҕэрдэтин ыытар. Күн күбэй ийэбитигэр 84 сааһын туолар кэрэ бэлиэ күҥҥүнэн эҕэрдэ доруобай эрэ буол алта оҕону соҕотоҕун ииппиккэр үөрэх, үлэ, ыал бу оҥорбуккар муҥура суох махтанабыт. Уонна племянниктарбытыгар Геркаҕа, Гришаҕа эҕэрдэ тиэрдэбит дииллэр. Күндү балтыбытын күннэ Барашкованы төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэнэн кытары Барашковтар Кыһыл Үрүөттэн эйиэхэ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Дьэ, манан эһиги илдьитэргэ туттан биһи төһө кылларынан ааҕан тиэртибит билигин биһиэхэ. Билигин биһиги сөбүлээн ааҕар кинигэлэрбит тустарынан национальнай бу бичик кинигэ кыһатын менеджера Вильяна Никитина биһиэхэ быһа сибээскэ холбонор уонна дьэ сонунун үллэстиэҕэ. Дьэ, Вильяна биһиэхэ ааспыт ааспыт биэриилэр битигэр ыалдьытты сылдьыбыта. Бүгүн биһиэхэ скайп нөҥүө холбонор. Вильяна үтүө сарсыарда тылы эйиэхэ биэрэбит. Үтүө сарсыарданнан. Мин бүгүн бу саҥа кинигэ тахсыбытын туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Бу ааҕар кинигэ иккис хомуурунньуга таҕыста. Бастакы хомуурунньук үрдү атыыга бүппүтэ. Онтон бу буоллаҕына оскуола иннинээҕи саастаах оҕолорго анаан оҕо төрөппүтү кытта кинигэ ааҕарыгар уонна иитээччи үлэлииригэр туһанарыгар үлэтигэр туһанарыгар аналлаах кинигэ. Бу манна норуот уус-уран айымньылара, литература айымньыларын араас көрүҥнэрэ киирдилэр. Саха эрэ буолбатах, атын омуктар эмиэ тылбаастанан манна киирдилэр. Дьэ, бу кинигэни ааҕан оҕо дьону кытта алтыһарга, дьону кытта доҕордоһорго, тулалыыр эйгэтин харыстыырга уонна таптыырга үөрэнэр, майгыта-сигилитэ сайдар. Онон бу кинигэни атыылаһарга тиэтэйиҥ, эмиэ элбэх киһи кэтэспит кинигэтэ. Ону таһынан эрдэ тахсыбыт кинигэлэр туһунан билигин кыргыдатык эмиэ кэпсиэхпин баҕарабын. Сэтинньи ыйа Байанай ыйа буоларын бары биһиги сахалар билэбит. Бу олус суолталаах ый буолар. Манна Байанай дьоҥҥо хаамай чугаһыыр кэмэ. Бу кэмҥэ муҥхалыыллар, тайахтыыллар, ойуур көтөрүгэр бултууллар уонна оттон кыһыҥҥыга бэлэмнэнэллэр. Онон элбэх сиэр-туом оҥоһуллар. Ол туһунан бу Булчут кинигэтэ диэн 2017 сыллаахха тахсыбыт кинигэҕэ олус үчүгэйдик суруллубут. Манна ол хайдах сиэр-туом оҥоһуллуохтааҕа эрэ буолбатах, ханнык тыллар булка Туттуллар тыллар суолталара киирбит. Онон булчут бу кинигэни туһанан байанайдаах буоларыгар көмө буолуо этэ дии саныыбыт. Уонна оттон сэтинньи сүрбэ күнүгэр аска-үөлгэ сиэри оҥоруу күнэ буолар. Онон сиэттэрэн бу Байанай бэлэҕэ диэн булт аһын эрэсиэптэрэ кинигэтин көрдөрөбүн. Бу манна буоллаҕына дьэ булт аһын хайдах буһарыахха сөбүн, хайдах кырыһыабайдык кырыһыабай көстүүлээх гына биэриэххэ сөбүн наһаа үчүгэйдик хаартыскалаан бу киирбит. Бу бултуур эр дьонноох хаһаайкаларга олус туһалаах буолуон. Онтон бу «Кухня Севера» диэн кинигэ бу манна буоллаҕына дьэ хоту дойдулар астарын эрэсиэптэрэ эмиэ киирбиттэр араас эбээн эбэҥки уонна өссө бу кылгастык маны кэпсиэхпин баҕарабын биһиэхэ араас булка мүччүргэннээх сырыылар тустарынан чахчы буолбут историялар тустарынан кинигэлэр бааллар. Холобура, бу адьырҕалыын хапсыһыы, тыын былдьаһыы, кыыл кырыһа, кут уйбат алҕаһа уонна буоллаҕына бу кыһыҥҥы сугун диэн. Дьэ бу кинигэлэргэ хайдах курдук айылҕалыын алтаһыы, туох сет баар буолуон сөбүй, хайдах сиэр-туом тутуһуохха нааданый? Манна холобура биллиилээх булчуттар тустарынан да кинигэлэр бааллар, булт араас көрүҥнэрин туһунан эмиэ кэпсэнэллэр. Онон бу Байанай ыйга бу кинигэлэри ааҕаҥҥыт, бэйэҕит Байанайга чугаһааҥ. Олус үчүгэй тутатына үлэм кэннэ тиэмин атлайыхын баҕардым. Ото билигин ханнык акциялар буола тураллары, эһиэхэ хотору-хотору акциялар буолаллар этэ дии Вилена. Аха. Билигин буоллаҕына ити кинигэлэр атыыластахха аахсыйалар бааллар диэн кэпсээбитим дии. Туох диэн книга квест кинигэни атыыластахха аахсыйабыт салҕана турар. Уонна Арсен Томскай оҕолорго аналлаах кинигэтигэр эмиэ аахсыйабыт барар. Онтон аныскы нэдиэлэттэн саҕалаан били хара пээтинсэ диэн саҕаланыахтаах. Дьэ онно элбэх чэпчэтиилэр буолуохтара, ону кэтэһээриҥ. Махтал. Вилюяна, эйиэхэ биһи махтанабыт, мэлдьи биһини кытта холбоноҥун кэпсэтэргэр, кинигэлэргин билиһиннэрэргэр эйиэхэ ситиһилээх үлэ күнүн баҕарабыт, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри, Вилюяна. Эйиэхэ махтал, көрсүөххэ диэри. Наһаа үчүгэй күннэтэ ити курдук бииртэн биир саҥантан саҥа сонун кинигэлэр тахса тураллара наһаа үчүгэй. Оннотон инник кинигэни киһи бэлэх да курдук быһыытынан биэрдэҕинэ наһаа үчүгэй дии. Оннуга ити ас хаха аһын туһунан дьэ атлаһаҥын ас боҕо астыын этэ. Аха, уоннаттан эр дьоннорго булчуттарга аналлаах ити кыракый дьоҕус кинигэни эмиэ бэлэх оҥордоххутун хаҥа дьылдаҕына чугаһаата дии онон бэлэх оҥорорго бэртээхэй буолуо этэ. Сөп, кэлбит илиистэргэ киирэбит. Үтүө күнүнэн уран тарбахтаах иистэҥньэҥ балтыбын Үөһээ Бүлүү олохтооҕун Татьяна Денисовна Елисееваны иистэҥньэннэр күннэринэн эҕэрдэлиибин диэбиттэр. Эн тикпит дьэрэкээн көстүүмнэргин кэтэн оҕуҥ күөн саамбыллара аан дойду араас сыаналарыгар үҥкүлээн, дипломант, лауреат аатын сүгэн кэлэллэринэн киэн туттабыт дииллэр. Инникитин эйиэхэ ситиһиилэри дииллэр. Эҕэрдэни кытта Лариса Николаева эйиэхэ махтанан туран суругун суруйда. Харах балыһатын офтальмолог бырааһын Евдокия Винокурованы уонна хирург Нюрбинаны идэлээх күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибин, доруобуйаны, үлэҕитигэр ситиһиилэри дьоллоох буолуҥ, Абыйтан Надежда илдьитин тиэрдэр. Үтүө сарсыарда Нам улууһун нэһилиэктэрин, экономистарын, профессиональнай бырааһынньыктарынан ити истиҥ эҕэрдэ Бартыһаан нэһилиэгин баһылыга суруйда. Ити курдук сырдык санаанан уонна өрө көтөҕүллүүлээхтик бүгүҥҥү күҥҥүтүн саҕалаан, күҥҥүт ситиһиилээх, таһаарыылаах эрэ буоларыгар баҕарабыт. Уонна биир сааһын туолбут кырачаан киһиэхэ эҕэрдэ өссө көтөн тиийэр. Мин кыра балтыбын эҕэрдэлиибин биир сааһын туола дииллэр, эйигин сырылаччы ыһыллыыбыт диэбиттэр. Билигин салгыы оттон эһиги сөбүлээн, кэтэһэн аҕай көрөр кэрчиккит саха сатаабата суох биэриини хайаан даҕаны көрөөрүҥ, туһанаарыҥ уонна саҥа дьыл тыына биһиэхэ кырдьык даҕаны чугаһаатар чугаһаан иһэр. Оннук. Билигин биһиги кыракый тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн саха сатаабата суох диэн биэриигэ Айта Константинованы кытта кэпсэтэммит киниэхэ биһиги тылы биэриэхпит. Сөрүүн салгын илгийэн, сүргэҕитин көтөхтүн, сэргэхситтин, чэбдигиртин, туруккутун тупсардын, үтүө сырдарын көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл эҕэрдэ буоллун. Курутун даҕаны үөрүү-көтүү аргыстаах сылдьыҥ, ылсыбыккыт ыпсан, санаабыккыт сатанан истин. Оннук. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн улуу байбыт саха эбиэскэй литературатын төрүттээччи, лингвист учуонай, уһулуччулаах революционер, хүдү хуруйааччы Былатан Уинскай төрөөбүт дьоһун күнэ. Кэриэһим кэннибэр хааларым, кэхтибэт кэрэкэ тылларым диэн былытыан бэйэтэ суруйан хаалларбытыныы үйэлэри уҥуордаан, уоттаах төлөннөөх киһибит аата ааттанар, үтүөтэ үйэтиллэр. Ойуунускай убайбыт бэйэтин кэмин уһулуччулаах учуонайа, далааһыннаах суруксута, албаннаах суруйааччыта. Кини төрөөбүт норуотун тылын, култууратын, историятын боппуруостарын оччотооҕу социальнай-политическай быһыы-майгы проблемаларын тойоннооһуннара күн бүгүн да, инникитин да олоххо туһуланар ситимнээхтэр, онон сүтэр, симэлийэр аналлара суох. Былатан Алексеевич төрөөбүт норуотугар иһирэх сыһыана, төрөппүт дьонугар кэргэттэригэр оҕолоругар ураты иэйиилээх таптала, доҕотторугар уһулуччу эрэлэ, сылы-хонугу билиммэт күүстээхтэр. Кини бэйэтэ суруйан кэбиспитини үс саха төрүөҕэр үөрүүлээх күнүгэр мин ырыам ылланыа, мин аатым аттаныа диэн илбистээх куолаһа иһиллэргэ дылы. Ойуунскай олоҕо, үлэтэ көмчүлэммэккэ уһуу түспүтэ буоллар төһөлөөх элбэҕи, үтүөнү-кэрэни айыаҕа, тутуоҕа хааллаҕа. Оттон киниттэн хаалбыт баай-талым духуобунай нэһилиэстибэ иһин кэнчээри ыччат сүҥкэнник махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү күҥҥүт үтүөтэ үксээтин, сарсыҥҥы күҥҥүт саргылаах буоллун. Билигин биһиги Айта Константинованы кытары быһа сибээскэ холбонобут уонна бу чааска Бу чааска биһиги бүгүҥҥү сэрдэтээҕи эпиирбит түмүктэнэр. Эһигини кытта бу сырда саҥа күҥҥэ эһигини көрөөччүлэрбит тардыбыт Нюргуяна Ботуева, Роман Алексеев. Салгыы саха сатаабата суох кэрчиги көрүҥ. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит, саха сатаабата суох диэн биэриибит саҕаланар. Дьэ бу кэмтэн биһиги олус талааннаах дьону кытта бүгүн биһи сэһэргэһиэхпит. Елена Ивановна уонна Андрей Петрович Винокуровтарга кэлэн ыалдьыттыы турабын. Дьэ кинилэр бэйэтин бэйэлэрэ дьиэ кэргэнинэн мастерскай уонна дьикти дьарыктаахтар эбит. Ону талааннарын таба тайанан кинилэр үлэҕэ кубулуппуттар. Онон бүгүн сэһэргиэхпит, сиһилии билсиэхпит. Үтүө күнүнэн Елена Ивановна, Андрей Петрович. Аха, дьэ, бу эһиги Инстаграм нөҥүө эһигини булан ыламмын, олус интэриэһиргээтим. Бу дьиэ кэргэн дьарыктаах буолара эмиэ улахан суолталаах буолар буоллаа дии. Бұны қайда хаҕалаабыккытый, уонна эһи дьиэ кэргэҥҥэ хаһан тэриллибитэй, хаһааҥҥыттан бу дьарыкка бэйэҕит умсугуйбуккутуй? Бу биһи икки сыл ынараа түтүөр хаҕалаабыппыт бу дьарыкпытын. Ол иннитиэр биһи иккиэн офиснай үлэһиттэр буоллахпыт. Ону үлэбитин сөбүлээбэккэбит туох эбит маннык айар үлэни эҥин бэйэбит били туох творческай дьон буоламмыт илиибитинэн эҥин бэйэбит били толкуйдаан тугу эрэ оҥоруохпутун баҕаран бу маннык столярнай мастерской аһарга санаммыппыт. Онтон бу бастаан кыратык утун үлэлээн хаҕалаатахпыт дии. Онтон былырыын буоллаҕына бу чааһынай дьиэ ыламмыт, былырыын бу мастерской тутуннубут. Онно бу үлэлии сылдьабыт. Биһи бу изделиеларбыт бу холобур маннык. Биһи буоллаҕына бу куоракка республика холобур сыаннай маһынан ким да тугу да соччо оҥорбот эбит дии санааммыт. Бу дуб маһынан, эйин ясень, туох бук эм маһынан оҥорорго сананныбыт. Ол мас буоллаҕына холобур биһиэхэ Саха сиригэр үүммэт, ол иһин атын куораттартан заказтыыбыт маһы бэйэтин уонна бу бу маннык бэлэххэ эҥин холобур биэрэр ону маны оҥоробут. Бу набор для строганины чир диэн бар. Бу бартын бэйэҕит оҥороҕут? Аха, маны бэйэбит оҥоробут. Биһи фрезерный станоктаахпыт, онно бу быйыл лазерный станок оҥороммут. Бу коробкалары нем барытын бэйэбит оҥорор буоллубут. Бу холобур туох балык кыһар тирэх диэн ааттаах. Бу отдельно бэйэтэ эмиэ атыыланар. Бу маннык коробкалаах. Бу буллаҕына туус кутардаах, блюдалаах, строганина киэнэ уонна бу маннык килиэп эбэтэр ытта туох тоҥ быа эрэйэн кутуох сөп буоллаҕа дии. Сөп, онтон Андрей Петрович дьэ сиһилии отон бэйэҥ тускунан кэпсээ, хайа дойдутаһын дьаҕаный уонна бу бэйэҥ урут турукуттан уһанар этиҥ дуо? Это мен Уус Алданта сылдьабын. Манна куоракка өр олорбутум, конечно, примерно отут сылын курдук. Манна улаана бу Хаһыакка үлэлээбитим. Хас элбэх сыл онтон тахылла. Онтон бу Ленаны көрсөммүн это то бэйэм, конечно, уһанар этим, аны илиибинэн. Онтон Ленаны көрсөн баран столярный мастерскойда риэхэ диэтим. Офистан көһүөххэ диэн бол, онно бэйэбит дьарыктаныахха диэн курдук. Оччоҕуна эһиги сүрүннүүр үлэҕит бу фрезернай уонна лазернай станогунан үлэлээһин буолар буоллаҕа дии. Онто бу маһы хантан хакаастыгыт? Бу холобура хаха иһигэр хуох мастар ди. Сүрүннээн ханнык боруодалары уонна? Бу дуб мас. Бу эҥин барыта дуб мас Москваттан, Новосибирскайтан заказтыыбыт. Онно бу Аха. Бу скалканы соторутааҕыта оҥорон хаҕалаатыбыт бу бук мас. Эмиэ атын куораттартан заказтыыбыт. Аха. Көрүҥ эрэ бу олус интэриэһинэй бу саҥа дьылынан бу холобура бичиэнньэ оҥорор бір хөптөөх буллаҕа дии. Печенье оҥорорго аналлаах скалка саҥа дьылынан диэн бу сахалыы хуруктаах. Бу сахалыы орнаменнардаах скалканы оҥорбуппут. Холобура киһи бэлэххэ игин биэриэн сөптөөх скалкалар эбит. Биэриэн сөптөөх. Ийэлэргэ, эдьиийдэргэ, бээлэргэ. Аха. Бу бу маннык наһаа билигин тарҕанна. Разделочный доскалар, сахалыы стиллээх. Бу харысхаллар, холобур кэннигэр барыта гравировкалаах, туох значениелааҕа. Чөл күт доруобуйа харысхала холобур бу. Бу семья харысхала, бай-дол, бу дьиэ харысхала. Холобура, дьиэ кэргэн бэйэтэ харысхаллаах буоллаҕына, бэйэтэ эмблемалаах буоллаҕына, эһиги ону түһэрэн ылыаххытын сөп дуо? Хакаастаатахтарына. Отон биһиги оҥоруохпутун сөп, конечно, но биһи в основном бу билин бэйэбит ассортимеммытынан оҥоро сатыыбыт, потому что бу иккиэн эрэ үлэлиибит, ол иһин успейдаабаппыт. Ол разовый заказ өр баҕайы оҥоһуллар холобур ол иһин. Бу билин в основном ол на ассортимент товарбытыгар көстүбүт диэххэ сөп. Сөп, ону бу кыра оҕолорго эмиэ үчүгэй баай тарелкалар бааллар эбит. Бу детскай тарелкалар. Көрүҥ эрэ бу. Аа, үчүгэй дии. Менажницалар, манна орешка, семечка, конфета, нууран били холобур сиргэ. Оны сүрүннээн холобура хайдах маһынан үлэлиргитин сөбүлүүгүтүй ордук ханнык мас эһиэхэ бу бэринэрий диэххэ. Да самый сөбүлүүрбүт дуб мас. Урут бастаан саһылыппытыгар чит маһынан онор хатаабыппыт. Маннааҕы мастары уонна бес мастары туттар этибит. Хатын ин бар этэ. Онну күлүнэн баран Антон оказывается хаятыбыт мастар бэлэме хуох үчүйдүк хаппатах буоллахтарына хайдыахтарын сөп. Өлен би хайдара дьоҥҥо маннык биэрэбит, онтон кини тутту, онтон дьана халлаана мен хайдара биоха не очень болор бу. Ол иһин би толкуйдаан баран хаятыбыт кытаанах тимир курдук мастар наадалар. Ол иһин интернети хаһымыт бу дуб мастар баллар бите биэха Россия сен доступный мастар. Ол иһин бу хаятыбыт дуб мастары атылахан пробный заказ ыламмыт онорон көрдүбүт. Быстыбыт, онтон оказывается хаябат. Үчүйдүк обработкалаатахына, арыынан покрывайдаатахына, ола ууну куттаммат эбит, туохта болбат эбит, хайдыбат. Биһиги көрөөччүлэр битигэр сөтөгүл санатабыт, быһа эфиргэ үлэлиибит, онон ыйытыыларгытын биэрэн иһиҥ. Дьэ, миэхэ этэллэр бу көрөөччүлэр ыйыппыттар. Ханнык арыынан сотоллору диэн интэриэһиргээбиттэр. Биһиги буллаҕына бу для деревянной посуды и игрушек диэн специальный арыы бар, немецкий арыы, ону эмиэ атын куораттартан заказтаан ылааччыбыт, ону онон сотобут. Экологичный үчүгэй баай арыы. Онтон бу дьиэ кэргэнинэн үлэлиир хайдах эбитий уопсайынан туох эрэ баҕар өйдөспөт түгэннэр баар буолуохтарын сөп эбэтэр төттөрүтүн өйдөһөҕүт дуо? Биһи спокойный дьоннор буолан өйдөһөн эҥин олох наоборот үчүгэй баай курдук ага спокойный баай. То конечно иногда бывает были творческие разногласия диэбит курдук. Ага холобур бу маннык узор ордук маннык лучше диэбит курдук но а так в основном үчүгэй баайдык бииргэ үлэлиибит. Биир санаанан сиэттэрэн тэҥҥэ бартын толкуйдаан, тэҥҥэ бартын бииргэ үлэлиир оттон дьиэ кэргэҥҥэ оттон хаамай хүрүн туох булаа дии, сыал булаа дии. Уонна хайдах толкуйдуугутуй бу холобура идея хантан киирэрий, иэйии хантан киирэрий? Постоянно интернети ин көрөбүт, оны бэйэбит билинар толкуйдуубут. Тугу оҥоруохха сөбүй дальше. Эбэһээт почти күн аайы думайдыбыт тугу өссө оҥоруохха сөбүй диэн холобур. Аһыы олорон дуутуйар ыһытан дунаар ону обсуждайдыбыт. Тугу өссө кыныахха сөбүй, тугу холобур бу хаҥа оҥордубут. Бу маны өссө биһи атыыга таһаара иликпит. Бу холобур эмиэ балык кыһар. Бу манна холобур балыгы ууран баран кыһыллар, онно бу сразу блюдо буолар. Онно бу кэннинэн холобур даже разделочный доска курдук буолуон сөп. Бу маны булла хотору эмиэ атыыга таһаарыахпыт. Бу пробный экземпляр. Ол эбэтэр отон көрөөччүлэрбит эмиэ ыйыппыттар Хакаска отон Хакас лагыт то диэбиттэр сеп ону Аха, бу Брусок ЕКТ диэн инстаграмҥа страницалаахпыт, онно директка эбэтэр ватсапка суруйуоххутун сөп, заказ ылабыт, сыаналарбыт эйин барыта онно баар. Онтон холобура киһи бэйэтин эскииһинэн бу холобура маны хакаастыыбын диэтэҕинэ ону оҥоруоххутун сөп дуо эбэтэр бу барыта бэлэм үлэни эрэ биэриэх биэрэ Бу атыылыгыт дуо? билигин аха бу бэлэм үлэннэн үлэлиһит дьабыт в основном. Потому что ол эппитин курдук индивидуальный заказка наһаа элбэх бириэмэ барар, биһи олох успейдаабыт икки эрэ буоламмыт. Сөп, дьэ билигин булан аны мастерскайдарын көрүөхпүт, олус интэриэһинэй үчүгэй баайдык оҥостубуттар. Мастерскайдарын киэҥ, нэлэмэн, сырдык, уонна икки хостоохтор эбит. Аха, ону баһаалыста биэхэ көрдөрүҥ. Онтон салгыы биһиги эмиэ бу Андрей Петрович мастер-класс көрдөрүөҕэ. Аха, чэрэ. Бу инстаграмы көрүҥ эрэ, күндү доҕоттор, бу маны хаартыскаҕа түһэрэн кэбиһиҥ. Бу инстаграмынан эһиги Елена Ивановнаны уонна Андрей Петрович мастерскайдарын булуоххутун сөп. Аха, көрөөччүлэрбит олус элбэх ыйытыы ыыппыттар, илдьит ыыппыттар Андрей Петровичка эйиэхэ үлэҕэр ситиһиини диэбиттэр, урукку коллегаларгыттан. Аха, сөп. Арчылар диэбиттэр. Улахан фрезерный станок булбуппут. Бу бастаан бастакы улахан станок булбуппут фрезерный. Онтон үлэлии түһэн баран фрезерный станок адьаха уһунук быһар эбит. Онон заказ элбэх киддаана биһи просто физически дааны бу механически диэн успейдээбит. Бытааннык быһар. Ол бу икки станок ылбыппыт. Бу станок булаана по спецзаказу заказтан биһи бэбит нотторон. Бу икки заготовканы иккиэнтэн быһар. Одновременно быһар, бидде сразу. Онон процесс тут түргэтэтэ. Холобура, бу аппараттар эми бээлere хыналаахтар буллаажы. Да, бу сыналаах. Хаһан ылбыккытый? Бу аппара бастакы улахан станогу биһи иллэрэ хыл ылбыппыт. То кредит ылбакка масына инатылаан бэбит ол масына хачыта болла, короче говоря. Антон бу үлэлээн уже изделие бытын атылаан уже хачы мунньунан бу икки станога атылыспыт. Вот. Сүрүнэн уонна холор бээтими программанан үлэлиир буллаажы. Да, Компьютерный программанан да? Числовой программное управлениелах. Бастаан биһи компьютерга бартын макетпытын бартын уруһуйдаан баран сохраняйдаан баран бу станокка ыытабыт. Очо кини бэйэтэ барытын уже быһар. Андрей Петрович, бу хоско эн баһылыккын быһылаах, сүрүнэн фрезерныйга эн үлэлиигин быһылаах ти. Фрезерныйга мин үлэлиибин. Онтон дьэ билигин Елена Ивановна хоһугар барыахха, мастерскайыгар дьэ лазернай быһыынан дьарыктанар эбит Елена Ивановна. Дьэрэ көрүөххэ. Билигин манна биһиэхэ процесс буола турар. Чир коробкатын оҥоһулла турар. Ага. Бу маннык. Син бытаан хоҕустук быһар. Өр. Бу чир балыгы быһа турар холобур. Бу эмиэ компьютернай тугунан буллади программанан. Бу маны буллаад бэйэбит аха буламмыт ойууну булабыт, онно били надпистары, эҥин гравировкалары бэйэбит оҥоруохпутун сөп. Хантан үөрэмикити бу холобур аппарат эмиэ баһылырга үөрэх наада, уонна билии наада. Хантан үөрэмиккини, Елена? Бу боллаҕына бэйэм интернети көрөн үөрэммитим. Быйыл бу пандемия буолан кыайан Москваҕа үөрэнэ барбатым, дьиҥинэн үөрэнэ барыахтаах этим. Ону кыайан барбакка бэйэм оттон методом тыка диэбит курдук үөрэнним, интернетинэн ааҕан көрөн. Онно бу скалкалары эмиэ бу манна оҥоробут. Бу холобур маннык скалканан бу узордары эмиэ уруһуйдаан буллаҕына бу поворотный ось диэннэх. Маннык олонно уган бу маннык быһар холобур. Бу пробный экземплярдары бу хаҥа эмиэ с Новым годом диэн оҥорору сылдьабын. Бүгүн уже оҥорорум буолла хаҥа скалка бар буолуоҕа. Төһө ыараханы маннык оҥорор бу лазерынан үлэлиир? Эн ыарахан бу биир скалка биир час курдук быһыллар. Оттон уруһуйдуура где-то өр баҕайы неделя, 2 неделя курдук токуйдаан, уруһуйдаан барын оҥорооччубун. Онно бу льняной Бастаан чоҕуна компьютерга уруһуйдуугун? Бастаан компьютерга уруһуйдуубун, аха, онтон бу пробнайдары оҥоробун, хаста даҕаны били сыыһабын, хайыыбын, все исправляю, онтон була бу оҥоһуллар. Оҥоһуллан баран бу туох льняной пищевой масло диэннэн обрабатывайдыыбын. Холобура, Бу иннинэ компьютерга бэйэҥ үлэлиир этиҥ да? Эбэтэр барытын хаҥаттан үөрэммитиҥ да? Ол Корал диэн программаҕа былырыын үөрэммитим курска. Где-то 2 ыйдаах курс быһыылаах этэ. Онтон бэйэм үөрэннэҕим дии дальше. Ээ, тахсан иһэр дьэ баҕалаах киһи бэйэтэ онтон мантан үөрэнэн, булан, талан, дьэ кыдьык даҕаны бу холобур буолар Елена Ивановна баҕалаах киһи баҕанаҕа ыттар дииллэр. Бат ол курдук оттон сыйа баайа барта табыллан иһэр. Баҕардахха. Дьэ билигин көрүөххэр бөссө төгүл лазерный бит ойуутун көрүөххэ. У эрэр бу. Дьэ. Бу маһа тугуй? Маһа березовай фанера. Оннор үлэлиир түһэрэр дуу, эбэтэр атын мастарга эмиэ түһэрэр дуу? Атын мастарга эмиэ түһэрэр буолабыт. Гравировканы оҥоробут, харысхалларга холобут. Любой маска Сөп. Дьэ, билигин манна салгыы тахсыахпыт. Көрөөччүлэрбит да ыйыппыттар аҕай маскытын хантан ылаҕытый, хантан аҕалаҕытый, уонна оттон хантан хакастыгытый диэн ыйыппыттар. То, блин, бу бүтэһиктэргэ Новосибирскайтан заказтыр боллубут. Фирманы булан бу дубтары кинеттен заказтыбыт. Потому что урут Москваттан заказтан транспортная компания сынатынан Татарстана daha ырахан болан халар. Олейін бит Новосибирскайтан заказтыр болан уже арый нормально, он түргенlik келер булай. Олейін бу изделие вот ценалара ырахан, потому что тохпут изначально тохпут ырахан был, сырье бут ырахан. Поэтому бу дубтар ажахай сыналаахтар, олейін вообще барыт ханна любой тоха дуб сана сымней порода. Олейін сыната ырахан. Олейін би наха сынатын ДПП кынан баран бу тохпутун купить болан надо. Материал бут бухытар уже барытын аталастыбыт. Би белгинати бит. Ото холобур хакас игин төһө киирери, уонна дьоннор эмиэ ыйыппыттар заказ ылаллар до, доставка улууска деревняҕа доставкалыыгыт до диэн ыйыппыттар. А то биһи ыытабыт, почтанан да ыытабыт, она СДЭК диэн фирманан эме ыытабыт по всей России. Любой туохха ыытыахха сөп. Она кынан баран эрдэттэн заказтыахтар надо, потому что хим бир бу она хуттарга им время барар, хим бир, конечно, машина быһар, кынан баран хим бир ручной үлэ хим бир бар. Отон урут урукуттан да дьарыктаммыт курдуккут дии. Эһи бэйэҕэ туора художественнай иин үлэлээх үөрэхтээххит дуо? Мин урут хаһыкка үлэлиирбитим, верстка. Онтон хин компьютерин билэм дьэ. Ол билин бу маска даже үлэлиибит, компьютер син бир надо ведь. Ана графический программалары син бир ол урут үлэлээбитим билин туһана хатябыт. Урут ханна үлэлээбиккитий? Мин урут Забота-Арчы хаһыкка үлэлээбитим, бастаан саҕалаабытым, онтон Якутия хаһыкка, онтон Неделя Якутии, онна Ана плюска үлэлээбитим. Онтон Елена? Мин бухгалтер этим. Синет группаҕа. Олох тосту уларытан кэбистигиттаа дьарыккытын. Дьэ бу Андрей Петрович бу биһиэхэ маннык елка хайдах оҥоһулларын кэпсиэҕэ. Холобура любой киһи оҥорон хөп булаа дии. Бу буоллаҕына биһиги наар необычный елканы оҥоро сатыыбыт бэйэбитигэр. Бу уже үһүс сылбыт буолла бу маннык эҥин араас маһынан елка оҥостууппут. Былырын бу маннык елканы оҥостууппут холобур. На продажу аҕыйаҕы оҥорбуппут. Быйыл буолла кыайан оҥорор кыахпыт суох. Дьиҥинэн дьоннор ыйыталлар. Ону буоллаҕына биһи любой эр киһи оҥоруон хөп дии саныыбыт. Ол иһин ити мастер-класс курдук Андрей кэпсиэҕэ. Хайдах оҥоробутуй? Дигинен простой хаптаһан буолаани. Двадцатка хаптаһынан олу обрезной доска. Она манык барытын размерынан быһан кыра полочка курдук оттабытым. Бу, допустим, бу елочный өнүлдөрү былырын онорбуппут. Бэбит лобзигынан быһан. Она краскалабыппыт. Акриловой краска. Акриловой красканан. Так, ону хута олох простой, биһи олох аҕыйах 2 час иһэр онорбуппут. Онно манык оригинальный хос изделие болла. Бэбит астынабыт, тугу онорбуппутун, олейин анык былырын кыһын манык турбута диэбитге. Холобура мин санаабар манна билим минньигэстэри ууруохха сөпчи. Холобура капкейк, пирожнай, остуол таһыгар туруоран баран. Шүй бай кенди зона эмиэ буолуон сөп эбит. Аха, сеп. Уонна холобура бэйэҕит бу дьарыккытын гарысы тугу эби инники былааҥҥытыгар тугу өссө былаанныгытый? А то биһи дальше сайдан иһисбит. Онно олан атын изделияны, конечно, толкуйдаан оноруохха наада. Онтон туох диэххэ Оттон үчүгэй идея бар буллаана эһи биһиэхэ хайыаххыт сөп. Звони гынан ду инстаграмтыгар хуруйуоххутун сөп. Потому что биһи сана идеяны көрдүү Онон үчүгэй буолуо диэххит. Елена? Ото биһи аха наар токуйга сылдьабыт тугу сөҥөрөххө эбиитин. Ол иһин ол идеялары күүтэбит. Онна дьон мутуттан эн совет таһааччыбыт, тугу сөҥөрөххө хөбүү, туох өссө нааданы эҥин диэн ити. Бу мен кэпсиэхпин баарабын бу историяны бу балык кыһар тирэх диэн аттаабыппыт. Аны бу бу аһам Петр Иванович идея биэрбитэ биһиэхэ. Маннык балык кыһарга подставка оноруохха наада диэбитэ. Аны даже макетын бэйэтэ кумаха руһуйдаан биэрбитэ. Примерно маннык була, оны чистердээх болар. Бу чистера маннык под наклоном бараллар, под конус. Бу туох диэн любой, ага, любой балыкка аналаах кутук болар. Любой төбөлөөх. Сир балык манна кирер, онно маннык эргийбэт им болар. Ол ол иһин бу маннык конструкциялаах. Допустим, бу манан улахан туохтаах дөлөөс, манан булан кыра дөлөөс. Бу биле скользи кыматын клейдээбиппит. Онон бу адьахай популярное изделие. Бу дигинен ханна да хуох маннык. Бу бэйэбит туох Бэйэбит айбыт. Авторскай. Авторскай. Дигинен маны туох ханада улай. Патент. Патент. Курдук. Дигинен ылыахха сөбөтө. Отон хайдах эрэ бу саҥа саҕалыан баҕарар дьоҥҥо эһиги тугу сүбэлиэтигитий, холобура баҕар туох эрэ хантан эрэ эмиэ көмө игин көрдүүллэр дии, субсидия. Биһи туох да олох көмөтө суох бэйэбит күүспүтүнэн барытын үлэлээтибит. Оттон баҕарар буоллаххытына олохтуохтан даҕаны тохтуо суохха наада. Инники диэки баран иһиэххэ наада дии саныыбын. Туохтан да куттаммакка, баҕарар буоллаххына ото барытын хатыахха сөп дии саныыбын. Көрөөччүлэрбит ыйыппыттар, дьэ бу мебель игин оҥоруохтарын хөп дуо диэн туоһуласпыттар. Мебель оҥорор этибит аха оҕолор мебельден устуол устуол, ону билигин ол эмиэ оҥорбот буоллубут. Өр баҕайы били процесс производства өр баҕайы ол иһин. Оҥорбоппут. Балык кыһары заказ бөҕө ыйыппыттар. Дьэ буттан кыдьыктаан өссө көттүгүл көрдөрүөххэйиҥ. Страницаларын, бу инстаграмнарын брусок якыты диэҥҥэ киирдэххитинэ иһит туох баар бу Елена Ивановна, Андрей Петрович оҥоһуктарын барыларын кытта билсиэххит. Бу семейная мастерская диэн үчүгэй баайтык ааттаабыттар. Дьэ бу манна барта туох бар хапчаастара, туох бар инструменнара барта манна барта орун оннугар турар киһи кыдьык көрөн сөҕөр. Аха. Бу эмиэ бартын бэйэҕит оҥоһуннаххытчы. Аха. Аппараттаргыт туһунан ото бу эмиэ көрдөрүөхпүт, чэбилигин кэпсиэхпит. Кылгастык. Арсен маны көрүөххэ Бу туох аппаратай бу? Быыл хомуйар быһалаахта. Туох стружка отсос диэн атынар. Биһи мастерскойбут көрдөххүнэ ыпраасы. Биһи манан быс сыыс хуох диэбит. Бу стружка отсос ыламмыт, бу манан туһана дьабыт, үчүгэй туох аппарат. Онно бу системабыт барыта бу пластиковый турбанан холбоон, допустим, эти фрезерный основной был тахсар эти фрезерный станоктан тахсар. Ол интен барытын манык бу турбанан холбоон, бу манна ытабыт барытын. Сөп сөп. Онтон кэлэр диэ. Аха, онтон кэлэр. Бу аппараты хантан ылыахпытын сөбүй диэн ыйыппыттар. А то манык аппараттар куоракка атыга почему-то хуохтар. Би маны Красноярскайтан заказтаабыппыт. Онтон бу тугуй? Бу лана круглопильный станок. Бу манна атыланар. Манан хаптаһаннары мастарын бу манан быһабыт. Оны бу сөп полка оҥостубуттар дьэ манна барта көрдүҥ даҕаны ылаҕын диэби курдук ти туох барта биле доступный. Это бу стеллаж атылыспыппыт эргэ стеллаж магазинтан бууну ыламмыт маны назначениетын барата краска урар инструмент урар барата доступный курдук болар курдук. Сөп. Дьэ Андрей Петрович уонна Елена Ивановна миигин дьэ бүгүн сөхтөрдүгүт. Көрөөччүлэрбит даҕаны олус биһирээбиттэр, бары тон илдьит бөҕө ыыппыттар. Сиһилиэт тон ыйытыыларын мин эһиэхэ ыытыаҕым. WhatsApp-ка. Дьэ курдук, ити курдук оттон көрөөччүлэр бэйэҕит тугу эрэ былааннанар, тугу эрэ саҥанар ыйыаххытын баҕарар буоллаххытына, дьэ бу Винокуровтар дьиэ кэргэттэрин холобур оҥостоҥҥут санааҕыт күүһүнэн үлэҕитин, сөбүлүүр дьыалаҕытын саҕалааҥ диэн ыҥырабыт. Уонна күндү көрөөччүлэр эһиги бэйэҕит бу курдук талааннаах, дьарыктаах буоллаххытына биһиги биэриибитигэр хайаапката ыытыҥ, саха сатаабата суох диэн биэриигэ оттон эһигини хайаан даҕаны эһиэхэ тахсаммыт сырдатыахпыт, устуохпут диэн эрэннэрэбит. Дьэ оттон бу холобура саҥа саҕалыан баҕарар дьоҥҥо өссө тугу баҕарыа этигитий, баҕа санааҕытын бу көрөөччүлэргэ тиэрдиҥ. Тохтон да куттаммакка, тохтон даҕаны мин сатаабаппын, сатаныа хуоҕа эн дии ханаабаккаҕа толох күүстээх ханаалаах буолуоххутун наада. Онно дьиҥнээхтии баҕарар буолаххытына барыта сатаныаҕа дии саныыбын. Онтон тохтон да иннимен бара турун вперед. Бара түһүү буолуоҕа. Онтон күҥҥүтүн иһин хайдах былаанныгытый? Эһиги холобура иһин биир били үлэҕэ офиска олорооһун курдук буолбатах буолаа дьи бириэмэҕиттэн бириэмэҕэ буолбатах. Манна иһин биир бэйэтэ эмиэ туспа режим ирдиир буоллаа. Дьону хайдах былаанныгытый? Ото биһи тоҕустан олох үлэлиибит эбэһээт. Где-то эһэттэн аарга аҕыскайын тураммыт, аһааммыт сразу бу мастерскойбутар таххабыт тоҕуска. Чэ где-то эһэттэҕэ ынлы үлэлээччибит. Эбиэттиибит, конечно. Уонна күн аайы үлэлиибит без выходных, отпусков, больничных эйин дим Күн аайы үлэлиибит. Доставкаҕа эн бэйэбит сылдьабыт онно. Ыраах баай буолан, конечно, ыарахан. Күн аайы кыайан сылдьыбаппыт. Ол иһин где-то икки күн неделяҕа үстэ эйин курдук доставкаҕа барааччыбыт. Күн аҥаара эйин курдук барар на доставке. Олус үчүгэй Елена Ивановналаах дьиэлээхтэр. Оттон түгэн да түгэн көһүннэҕинэ биһи хайаан даҕаны дьиэҕитин кэлэн устуохпут. Онон күндү көрөөччүлэрбит эмиэ кэтэһээриҥ. Андрей Иванович, оттон бэйэҥ үлэҕин хуохтугун да бу иннинээҥи үлэҕин? О, билин манна хассада турабын. Время да хуох буолар. Время хуох, время нырык түргэнник барар, уонна манна хайда биһи үөрүүнэн астына-астына барабыт. Хаһан хассын буолар дьаан. Давай билиэххэ наада, аар оннук буолар биһиэхэ. Ол бу туохпут мастерскойбут олбор иһэр буолан олох үчүгэй. Ханна да ыраах барбаккын, автобус остановка турбаккын, сразу куркаан кэттин да таҕастын уже я на работе. Бүтте. Онон үчүгэй. Хим биир төһө даҕаны маннык туох буолаадьы сүрүн дьарык эмиэ бириэмэни ирдиир, режими ирдиир. Ити курдук күндү көрөөччүлэрбит биһини кытта бииргэ буолбукутугар махтал. Хасын Софья Наумова эмиэ олус интэриэһинэй ыалдьыттаах буолуоҕа. Хайан даҕаны көтүппэккэ биһини кытта бииргэ буолуҥ. Уонна көрсүөххэ диэри диибит.